In this update, Wellington's mayor says those who have evacuated their homes can now return. The state of emergency applying to the city's southern and eastern wards has been lifted following high swells. Met Service expects the swells won't cause as much damage as initially forecast, even during tonight's high tide, but its heavy swell warnings remain in place until tomorrow. Andrew Little says there's still danger associated with untreated sewage from the Moa Point treatment plant. Because of the sea state, there is a high risk that some contamination might end up near inshore, so stay away for the next couple of days. South Wairarapa's Cape Palliser Road remains closed from the Hurupi Stream Bridge. A report on Oranga Tamariki has concluded the agency's letting down Māori children. The Independent Children's Monitors found 65% of Māori who grew up in care have children who follow the same path. And 95% of Māori youth offenders had been the subject of welfare concerns to OT. Monitor Chief Executive Aaron Jones says in nearly every metric Māori fare worse. We talk about New Zealand as the greatest place to raise children, but to some degree we're probably kidding ourselves. And the challenge is how do we actually get back to actually walk that talk? Kiwis drinking less could hurt the government tax take. Stats NZ data published last week shows total beverage volumes have fallen 10.7% since 2020. The Brewers Association estimates Treasury is likely overstating total alcohol excise revenue as much as $180 million a year up to 2029. Executive Director Dylan Firth says it's been overestimated in budgets for the past 5 years. They projected there would be a small dip after COVID and then it would go back to normal if slightly increases over time, and that really just hasn't happened. That's news. In sport, Erin Routlif's eagerly anticipating a match-up against a tennis great. The New Zealanders' opening round doubles match at the Queen's Club Championships in London tomorrow morning will be against 44-year-old Serena Williams, returning after almost 4 years out of the game. Like most modern players, Routlif says she grew up admiring Williams. She's probably the greatest of all time, one of the greatest of all time, and I've never gotten a chance to share the court with her, so I'm excited for that because that's why you play tennis, probably why I started playing tennis from the very beginning, is for moments like this. Super Rugby Pacific's leading try scorer Fihi Anganofo is all set to return for the Hurricanes for their semi-final against the Blues on Saturday. That is sport. I'm Raylene Ramsey. E vai vai mai pea I te reilo kasi lima I wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo Party rock. Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it. Hey. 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 Let's go. Aya tu ipe ayo fati famai o. Oliba una tata amase solo llevao. Jasila ba ole mate ile me u fo mai ai. Ulu pe ole fanwa u fia ai ai. Wa wala ilo tolanga
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Attaining some things I see. But if I need the best thing to see now, woman who know my money, I need some. Well, my money right now, I'm no singer. This is attaining some things I see. But if I need the best thing to see now, woman who know my money, I need some. Well, my money right now. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Money my love, malengi my life. La voice roll my, do my olima, do my ilbes, my chemba na ilken, my ever my love oma, who will bless. Money my love, malengi my life. La voice roll my, do my olima, do my ilbes, my chemba na ilken, my ever my love oma, who will bless. Wafuri oe nue lupa nue kua Fai mai ai au rai ae ungu ke wha mai mai Ore pole ua amaka ue wha fia mai mai kama Mai vai ra mai au fika ma wha susu wange se mai lima Hands in the air, yeah, shake your body from the side, yeah, kick your feet on the ground, start it all around, kick your feet up and down, up and down, up and down. Fai mai lau, malengi mai ai. La voice roll my, do my olima, do my ilbes, my chemba na ilken, my ever my life oma, who will bless. Fai mai lau, malengi mai ai. La voice roll my, do my olima, do my ilbes, my chemba na ilken, my ever my life oma, who will bless. Fai au au my lua mai ai kone rasta. Siki lua lua sang, alo au whango.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. shuffling. Come da tocca picchita va bene. Si tu la parla piezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Come da bene in cave I love you. Faccio non mai che va non so che fai mai fa malo schifo. Fammi con mai sono non timo. E passa con le spine. Le loma tu ma le gioia in acqua e poi va o ma messo. Le cago che le ngai ai che sono fu ma lo loina. Au so amore para lei due fatti mai due. Anda vale mai becca magari. E le vai a tu ma sia. E ho con le para lei due fatti mai due. Anda
shuffling, shuffling. DJ. Yeah.
shuffling, shuffling, shuffling. Like that boom boom pow, them chickens jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I'm so 2008, you so 2008. I got that boom boom boom, that future boom boom boom. Let me get in that. Gotta get that boom boom boom. Gotta get that boom boom boom. Gotta get that boom boom boom. Gotta get that. You are the amber of my eye. You are the river flows by and by. You are the street light, takes a shadow of mine. Smelling of the breakfast in the morning time. Checking my feelings deep inside. Like you, baby, having a lot of smile. You are the only one in my life. Be with me to the end of time. Baby, it's mine. I see the tears falling from your eyes, like the rainfall from the sky. Please come inside and close the door behind. Lay your troubles on my shoulder, put your worry in my pocket. Trust me, honey, the one and only lover. Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. Highest mountain hard to climb, just a star far from the sky, like the honey raining in my mind. I can give you everything, my life, my heart, my family. Oh, darling, will you make me please? Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. Every day I'm shuffling, shuffling, shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Suma ea, pina ngalo, ia avea oimo. Ole mawai, sa umo ile po. Ae sabali nane no
Malova Samoa. Waule ne yokas putialu. Awal suia ngila wale kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela E tele mai loa le taimi o soi se lo longa. O e saungi. Au e te whaatali se te tele timunga. Whaamamama ave e se o tau ta mai tali vai o lo mauta. Whaamaule le lalo mea to tino e o no whaaleanga hina. Whaike le to fuafuanga malo ainga mo le taimi o whaamalo longa. Oni nei minute e lava e te tapena i le taimi nei. E au ngā mo le taimi e tupu e whaalavilab. Whaamua mua le saunga le mo oi malo ainga. Au wā whaalavilavi whaale nātura. Tanga e ane i le Auckland Emergency Management.govt.nz/floods. Mō nisi whantalanga. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Wa mawhai nei o na whaata wantu top up le Digicel i lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo eise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa. Tonga Fiti mawaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau top up a le Digicel. Pe lafo i fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Tonga Fiti ma Vanuatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu whawha. Olua tasi 5 tolu tolu whawha. Tala whalawa o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Ai Julai mai lua supa minute ona tare o le Julai fitu tare fitu sit film malo tato tuno la binatu muli muli tato tala pen pa fonga ile son pa as foleo tato programe pe ma Saniele solua o le solua le saivo uni lo ono sta venga ngola wala le nau si fia malo tato tuno la to la papa fai la vasi le muato traffic le taulanga Victoria Parker ngai lunga la papa ila to te au mga venga ya matana i lunga ala sanga le mo ta tia telefoni au te poli yai ya fa te mo te malawa tani la telefoni ta au fo le mo le pasi a moli tanga i fa ilo le au wala le si lunga le tula pono alai tu la papa my consolation trial ngai lunga la papa o le na si film malo tato no afai po ngai mai apno fa ngai Aopani ya pe wachanga atu Hobson vio no pa yang au kilani sipo yo tu langa na tasi ya le lama pe mali sebenga pe kene tanga I one wa ro tanga I lungo dan lo papa alo pa yo tonu umai mo ta malawa ya mo pe pale mala on sai lungo wala mata la lungo wala ya tonu lulia sebenga lingo ro tanga I Henderson mo lungo cleaning around about tanga I New Lane, hea pasi atu wai Kumete Cemetery, ia o masi singola sole na. Lin mo ma ngai flow trapia ngai atu I Avondale, apa po I te ngai mai ponsolia ngai Waterview Street. Pai yas slow block traffic. Rosebank Road ngai I Patiki Road ngai lunga motorway e ko ngai atu lo te atu. Ia ole na pai mani e o mai motor malawa. Ia te ua pai nga lunga wala lo pa tamala. Ya mai silo mo ko lo wa polo nga ya le la mal pa to le na lo pa le ni po ya sa so ma fo ton wai sa ngale mu ole ba nga I New North Road pasi le back and save ya pa nga I mai Hendon Avenue Stora Road ya lo wingo hios pa road o motorway nga I Mango Bridge ya le la mal pa ma die sa penga tauna nga Simon Street Kai Babas New Market Manuka Road, ya pai po tanga to Rimwell Road, Middlebank to I Pilgerton Road ngai pe miwa. Ole kuranga ngaro e taso le fiafi a le na o silfia opo ya mato no falsa tu ya ma pa to le mata lai lunga wala e uma mota mlawa. A pai po tanga mai Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway, Silver Park o le pa ngai oi. Pai sa ko mafkanga le fiafi ko ya ngai mota mlawa.
Ia, la ngai mai Green Lane Runabout lunga le moto mai kuri mai mako ringe. Ia, karo mai, pako faso i fua mai a. Tai tō lef kwa a mak. Lau po ia ku ia whonga mua ma le a tau wa mai ala tau tua. Ma lor pare ni aso le auso. Ma ane stuapa manuia po ia tui lunga ala. So venga nai lunga le awala mo si fiel maro le tātou tunu. Ina ua tulai ma le tātou taimi leo baba ia tu. Luas fulu minute o nā tāna o le tulai fitu tāna fitu o le nā. Au nā muli a whaina misi le valu, misi le pasi o le spulua. Ko le pasi aru mangongo, ia whai ki aru mangongo, manga le pasi muli ngā ki anga ia inga le tai. Ia misi o le pasi o le valu le tai au. Au nā tōre tātou tala le tau, apa le tolai fitu, o asa i fōle maro le tātou tunu, tala le tātou leina, i meli api fōlinga le YouTube channel nā u Silvia, wha manoa, whai Maria Mailo sa, pia apa le fitu. Ia le taina le valu au inau tātou wha silsilanga i whianga maralawhanga wha tonga i kāre semno tā le valu o le vau whiwhiri manu ia lau wha soa sa moa. Ia, anga i mai pole o tamari o le atunu ia pa pēra whan wha tonu ina le tātou por klame le nā o le vau whiwhiri pēra tāne tu lai. Valu apoleiva toi por klame le nei pō are to leola pēna ina sunga le wha pengai ngai a sana pui mohona makapi on tau lungai poi lea. O se tau tua le au na whātau. Wa ata tonu o marwali lau tāpo inga Samoa i le nei pō le asalua iwa yuni lua oru ono whātalo pātu le nganga whānoano le ato le atunu le au whengaruanga tatofi maisi o tuasin sine mōta malawa lau tāpo inga le nei aso tari tonu o li tia me umare mātango fio le lofo le li le uanganga ifo le lau o pō nei aso tari tonu o manuia lama i tātou uma ai maisi o na yalum whānau po i sāpia ngai ma onga. Ia, whātau toria i ngāse ngāse o tino le maru le atunu o i tō se mauta ngāse ngāse i mauta malawa le ngato iau te roneo atunu o mau ia nā tō turi o lātou whāsalanga leise me lilo si whanga le li lawa i tātou whātua tua ma tā ua le atua i lo tō soi fua ma lo tātou wola tātou te pesili lawa i le li me oma au te pā moe moe lawa i lo lawa tamai pe o nā tau tala le poto soromonu. Ia, wai alorua ma pewa le vai whekeanga ia sili le li e a toa ai tino le tama. Mnuia lau whaasaunga le nefiafi a lofa te le atu whea lama wanga ia nefiafi ia ole na. Ora so a musika tatu ole. Talo bale te mama tua bale swapo le au pe pilioane o patu mo loma le patu ya San Masina ia mal no falo yo tara pe poi papo vina tanielu ma inga mnisi wa misi atu swapo lo pa te atu mo to nei vai ma pole salua le saiva yuni lua o luona. If I
ya sivae Musika malie awe fefe Se mai ona tene Usumai la pese malie Ayata mai mai siva siva mai Fata mati mau so Le mai luma awale pa o Jesu ha imiti fala lolo Awala e teita fali la upera peo se tamba mai Mexico Tata fiti mai sito e aina Le lo omba tua po i uaita Uale pa fai la ma oro na fia si vai le mali e o le musica Musica malie awe fefe Mana ya si vai Musica malie awe fefe Se mai ona tene Fai fale lady au te uma Le musica ua la taona uma Awala e teita e sue sau Pangalue lue mai i le musica Musica malie awe fefe Mana ya si vae Musica malie awe fefe Se mai ana tene Usumai la pese malie Ai atata mai mai siva siva mai Fata pati mau so so Ai atata mai mai siva siva mai Fata pati mau so so Oh, oh, musica malie Eva mai La musica mai si vai Eva mai La musica mai si vai E voleva E fate ai lo mai vai na luenga Se fa watu e fate ai male Eva mai La musica mai si vai Eva mai La musica mai si vai Eva mai le pese Fa luci luci mai lontino so a fefete Silia tulena Nai longa longa mea I sei si ona o lo fe Eva mai La musica mai si vai Eva mai La musica mai si vai Wa e alu atu Manga ia tuaue banga ile fale kalapu Eva tu yo Mafata lo batu ia mawa mai sa ufangu Eva mai La musica mai si vai Eva mai La musica mai si vai Ya
le foloa ai au nei tusi au lima mafika fua le Samoa Eva mai la musica massima si vai Eva mai la musica massima si vai Se awa leisa palongo tringa la musica malapata inga Eva mai la musica massima si vai Eva mai la musica massima si vai Se awa leisa palongo tringa la musica malapata inga Eva mai la musica massima si vai Eva mai la musica massima si vai Lava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pei le Radio Samoa tasi lima i watolu a mo Samoa i amanuia lau whaafonga o lau whaasausaua Tula ia lau pisa tai palo ia musika pai mai ia yo lima ai awesa mai taita Wale ba una epa le ai na mama suina pana ya epa pe ole pa la toina pana ya epa pe ole pa toina pai sau duwe si bai le pesa pai sau duwe le pesa pai sau duwe si bai le pesa pai sau duwe le pesa pai sau duwe si bai le pesa pai sau duwe le pesa pai mai ai na duwe mai pai la musica Pai mai ai lau lue mai e sipa mai la musica Wa be ana ba ole apa ba lo panga le turanga e la fima ya itua e amba wa ina sala o passe ile ona Sabia te nei doina Papela bataita le o te pai no wainga Papela bataita le o te pai no wainga Pai sau duwe si bai le pese Pai sau duwe le pese
mai ai lau lue mai e tima sipa mai la musica. Vai sau due si baila che se, vai sau due due le che se, vai sau due si baila che se, vai sau due due le che se, vai sau due si baila che se, vai sau due due le che se, vai mai ai lau due mai mai la musica, vai mai ai lau due mai si fa mai la musica. Vai sau due si baila che se, vai sau due le che se, vai sau due si baila che se, vai sau due le che se, vai sau due si baila che se, vai sau due le che se, vai mai ai lau due mai la musica, vai mai ai lau due mai si fa mai la musica. Alofa Samoa wa ule nei o kasputi alu a wale sui ale ngila wa ule kio a eva mai ina se furu lima iwa kolu a mo Radio Samoa vevela a Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa a wina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo O te whatarofo na tātu o tino o whero ai fo ele nei o sa fau i au si mai alau whaafonga. O li poti ma manatu whaalia o ta wai se tālo sanga mai le minsta. O lo iai le wa ai o le polo keti mo le ati na emanui o i tu malo wa ave i whale tupe whaapisi ni si Samoa. Po o commercial banks, ma o tālo sanga i ni tupe wha o ngā wha ai tā lafu poni overdrafts, i se fuafuanga i tutongi e i tupe tu ua o le tasi tesi ma le 8 miliona, mō fono wha vai, e le sao. O le finangalo leo le malo wa o mai wha alawa i tele,
ma ua whaamauti noa mai ai, e le o iai ni whaafitau li tau tupe, o whea ngai ma le poloketi o le ati na e manuia o i tū malo. Whaalia le pepa o whaamtalanga whaalawa i tele, e iai fono whaavai o lo lau manuia ni ala tau tau mawhainga, e fia maua tupe mai whare tupe e whao ngā wha ai tā lafu e ala ni overdrafts. Peitai, e leise whaso ta ingo ia tau mawhainga ma le poloketi le malo, i lona tūlanga au au te tele. A whai o iai ni tau mawhainga whaapea ua whaalia le malo, o le mata whai o i tau avelea i le vao se whare tupe whaapisi nisi ma le nā fono whaavai. O se tusi ua whaasara lau whaalawa i tele, ua whailo ai lea tūlanga, ma ua whaalia le pepa o whaamtalanga, o se tusi o lo lango ai le tālo sanga se fono whaavai, mo le fia maua o se whasoa soa ni tau tupe, mai se whare tupe, ai leo se tūlanga e tau ai fua le poloketi o le ati na e manuia o i tū malo, ona e leo iai ni a fianga tau tupe, o whea ngai ma lea polo kalame na malo. E peon si le fia, o le whaiunga le masina le nei o iuni, e mai ai le tausanga wha le tupe lua o lua lima le lua o lua ono, lea e mai ai ma le tufa tufanga o le tai miliona, valu se lau afe tā la mua fono whaavai, ai tū malo palo te limas futasi. Ai ta pena ai loa fono whaavai mo le isi tufa tufanga, o le asi tia le tai lua miliona tā la e peo nā ia, i le tala wha tau au tū fau o le tupe, lea o lo ta oto nei le lau a fono le pāle mene, e le isoa lau puleina ma pasia. O whanga solo nei vai a so le whaalawi loa le malo, o lana ta iala mo le lumana i manuia o Samoa, mo le isi lima tau sanga, e peona sa a mata i le asonga fua lea wha moe moe, ma sauno ai le fionga i le pāle mia i le tāua, o le ngā lulu e whaatasi o tangata uma ma le malo, whaapea pā anga o lo lango ma fesoa soani, i le una i o le manuia o Samoa ma lo nāti na o le tamao ainga, i ona vaenga ese. E lima vaenga wa autu i ai le te iala, e peo na wha iloa le saunoanga le te tai o le malo. Ta iala mua. Ati na enga ole soifua ma loloina lautele. E au fia ai le whanau nau ta inga le malo, ina ia si itia le soifua ma loloina, a wa onga o le anganu. Ma le manuia lautele o tangata uma, awa o le ala fua sili lea, o le atina ino le manuia se atunu, e le ngata i le ngafa tau li maina, o le tamao ainga, a e tūlanga le lei le soifuanga o tangata anu o Samoa. Ta ia la lona lua, tamao ainga ngafa tau li maina, o lo whatau ai se tamao ainga mausali, e ala i whatupula ia o atina SS. Taluai ono le tūlanga maale ale o Samoa, ia fianga mai fafo. O lea e tāu ai le whamautu, ma le whamalosia, o le vaenga tū mooti. Pisi nisi ati nai o Samoa, ina ia mauti no le whastafua lea, o le manuia o tangata anu uma. O le awha anga vaina, fo inuu ma na lafanga, mo le whatau taia, o ati nae na whatau limaina. Ati nae au tūlo na tolu. Whatau aina, pūlenga lelei, whamamaluina, tūla whono, marasaunga le mu. O le pautu le nei o Samoa mawaa. Wa avea il whamoa mua le tato malo, ili ati na ina o se Samoa saunga le mu. E pūlea lelei, ma ia mana ia tangata uma. Pete nofo i Samoa, pete alala i atunu mamao. O le whalau tele ina o le atiri so tanga o le whaavao malo. E whasosoani mai ai tūlanga uma tau pui puinga o Samoa. O le whamoe moe, ia whata ua le tausia o whaala popitonga ese. Anga tausili, ia malu pui puia, no umafia anga. Ma ia maua tangata anu o Samoa, ava no tutusa, au nanga tau tūla whono, o whiriwhilinga sa loto. Ta iala no wha. O se sio manga, malu pui puia, ia fianga le tau. E tūlanga, ma ale Samoa ia fianga, swing o le tau di nei vai tau.
Ma o nei afianga, e afia i soifua maloloina. Ma le soifua manuia o tātou tangata. O lea, wa ave ai whataua i tūlanga maumia. Mo le pui pui o se sio manga. Le toe whaale leia o pura noa whaale nā tula. A pēr le whaamalo si o tāpenanga i nuu mafioanga. Mo whaalave tutupu whaafose. O le a matuau na ia whaongaina. O malo si anga whaafowina. O nei taun whainga whaamoe mo le si tia lea o le ngawhatia Samoa. O na tali atu. I suwinga o le tau. Ma mauti no ai o lo lava tāpena. Tātou uma. Nuu mafioanga i so se mea tu lai mai. Ta iala lona lima. Lelei. Whaatulangana. Ngā luenga te tele. Male ngā whatau limaina. O lo atangia i whanaunau ta inga ina ia tau sisia le lei a seta te tele le tātou malo. Ma ia mausali le lei whaatino ino nei atina e uma. Te tele mo le atunu. Ai meise le una i o le whaunga ino meto tia fau whaate konolosi. Mo atina e. O le si tia fau i leo au nanga lau tele. Ina ia le lei atoa ma maua pea suavai ele tise so te inga te konolosi e tātou uma. Se vaenga o le saunoanga le fionga i le pālemia, sunga la uri le mari e toa le uatea pola te wafosi. O le sorua le nei vai aso, ua whai ai le whaalau i loa le te iala, i le hall i whasito tai. O le stofi o le a whai ai sa le longa i savai, ai asa whareide o le vai aso nei lava, e whai ai le whono wha vai sa sina, i lo tātou motu tene lava i sa la whai. O le sorulu le vaso nei a amatai ona wha solo. Le ngā luenga le official commission whai ngā pālota. O le lesi te laina leo tangata pālota ua ngā waa i le tū malo pālota. O sāwhata lua. A o lumana i aina na pālota le titi. Le e le i wha ilo aina le aso e whai ai. O wha ilo le official commission whai ngā pālota. O le maoto le kālesia kātoliko i muri vai sāwhata. O le a amatai le ngā luenga i le sorulu. Ma wha solo ai le maonto le kālesia e whakasai te fitoala i le stofi. Wha pēr le maonto le kālesia e whakasai whausanga i le asaforeide. E wha awau le ngā ruenga le nei o le sitara le asongofua e o i le asolulu le vai aso asau. I a fio anga o fusi vai e manu usotia. O le tau awhianga le pāle mene le masino me na wha ma vai ai le sui whaipule o sāwhatalua ma le no fōri tu malo. Ina ua suia lana langolango mai le pāti wha upufai. E pui pui ai a te tau tangata. I le vaenga wha upufai o le wha tua i le atua Samoa ua tasi. O le 2 miliona tā la ua wha iloa le malo Australia. O le awhesoa soani e langolango ai ngā luenga wha laptonga tū maoti i Samoa. Na mafua ai se whilo inga le tamai tai kovana sili o le malo. Masui o nisio o aunanga tū maoti. A o iai Samoa i le whaamna tuina o le tūto o tasi le te mai tai kovana sili. Le ana ia te tala i fwoi manisi o ngā luenga lo whaatupe e au se talia. I le whilo inga masui o le tō manga mo e puapua ngā tia, o le safa a, nua o le alofa, whalaptonga o tinafa i pisinisi, o le whalaptonga o tinafa i whaantoanga, whapea le senese ma le Caritas, na whailo ai le nganga whaangai e tia o le kovana sili, ona o le maoa e o tautua ia whaalaptonga tūma o ti Samoa. Ona o tangata lautele, o lo fia maua le fisoa swani o lo tau la iai alatu au nanga. O le whautuanga le tamai tai kovana sili ia Sam Mostyn, i taitai o ia au nanga tūma o ti, ia whaawau pea o na whaatua ina le latu ngā luenga le lei, a wā o leo tangata e fia maua se fisoa swani, o lo ave iai le latu whaamomua. O porkalame fisosani a Australia o awhea ia whalaptonga i fōa i tupe mo le una ia o lātou au nanga ma tautua. E whau kurele ananga tā ua fōa i wha mea lofa i le fionga whanana te Rome Cray mo nalo. Mo le no fuanga o whanau sāwa ina, le Campus of Hope i tuanai mato. O ni la au whai wha aili ananga tā e peo na wha iloa i whalaptonga le tō manga mo e pōpua ngā tia. Le whalaptonga leo lo wa ia lea no fuanga mo whanau wa sāwa ina. Ai o se mea lofa tā ua fōi mo ia whanau.
O le awhea lea tamali I lawiro o le atunu o le musika, o le no fuanga o le Campus of Hope, o le nasi e singa ia whanau o le atunu a o le itoe tali watu I Amelika o lo wha mautu wai. O le stona ina te nei na whai aise wha fia fianga, a whana na Jerome Gray mo nalo, I le whale tali malo o le Sina Lay Resort I si umu. O le wala uria le pāle mia ma le malo I lea tama whanau o le atunu wha pea o nalo, na wha fia fia I le kona seti o musika, o se tasi o Porokalame, o le tātou tuto tasi o le neito sanga. Whairo I a tae au I se whapoponga, soifui. Pui pui lo ainga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tu I fulu. A whai wono lima o tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lo tu I fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. Po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui fulu. Radio Samoa. Toi whaponga le maro le atunu le awina atu muli o tātou tala I pen whaponga I le so I le tautua mai au tanga mai tipi au tanga mai anga lelele. Muri atu lo tō so I fuara tātou wola le aso atai au toi whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou tunu o Samoa. Sa renga tala tau mōre si pil maro tātou tunu o lo tō malu bela whamawina le so I au klansu manu le maulunga o lo ian maa panpana o le savili angi mai sau te sipo a wawa nisi baenga foi pa unai ti munga le mapa ana sul foi la ea sfuru tonu lona manu lui le po o le vainga moa tae aolonga tonu le vaiaso mātango fia le tau suru mātango fia le la su fitu na mapanpana moa tae ao ono lona manu lui le po winga po nao tau ele mai I le aso tofi mātango fia suru la a wawa po nisi baenga o kilani Spuru ono le bela pa mawina ia malona manu le fiafi e ono lona mo lalo o winga po ina tau anga ia tfoi le weekend le asprai le matango fie le tau spuru ono le ma pana hele aso tofi ma le asprai le ia tu lea le manu le po e ono lona mo lalo na mai ngana tai pale mo lato ta pena ia I pale tono le tau le so Pena po ia tae aoro ngā tono le vaiaso a stofi, mana e tau le asparoi le mara asto nai. Ia leila mara tā pena mea e silpia pai lau whaola manaia, telefoni pia mea I manaia, leila mara pui pui ai lo le tong fitia. Pau tuanga le Water Safety New Zealand, Maritime New Zealand, tanga luenga le ACC. O le taisua I au kilani, lua suluiva minute le tasi, le vabeana le lanso, o le tai au kilani, taisua le tai le 5 minute le tasi, ile awauli o le so o le taisua I oneanga lua su 5 minute te ai le lua le papeana la taisua le o le tai le 5 minute le tolu I la oli o le so o le taisua I manukau 5 minute le tolu le papeana la so le tai manukau taisua le o le tai e le 5 minute le pare fiafi o le so ma le taisua I Morawai su 5 minute le tolu le vambe au le lanso le tai I Morawai taisua le tai le lua su tasi minute te ai le tolu I le fiafi o le so pa talopa si o tātou tunu I Samoa I tonu na poi fa ponga tapa I fia si o tātou tunu I mai se Pasifika tasi ono te smaritasi pa mo o poropa pa talopatu mato ai te malele atu e ana le tautua le Radio Samoa
tānofa lama, ma mea tu tau o lo i ai, whai mai, e lo o ma nei ar tau si o tātou tunu, ia au lo wha pena fōna a wawa, lua suriwa le bela wha mauna mai Samoa, ia manona manu le whiawhi lua sulima, mana tua le tātou sa tano, si o tātou malo, si o tātou tunu, ia mai se lau whaingana, venga stofi o lava i anum whanau o mai masani o ainga, lau ele tau soi fua, e ai mola e taito. Pe lava i le Israel, mori su e lava wha manama, ma ai si o nā tunu, le ngano, a fi ai si o na mau, o se ma inga ia pno pa toro ma nei fa maru e pa o se timu io e pe ia ngalo e fa pua le fati o mai au pani se ba inga na wa kanto rotorua taubo tanaki matango fie solo la a woni se ba inga no tu tua oi o se ba inga na pe plenty kin country kispon mox pe la mo Wellington ia mo ma ngai ia ka wo malulu on kwa marurua manaya yo e wa Robin Palms and North Nabia mai sin ta ranga manisi vainga no tu tua oi se pa ia lava kalai stete ya mono no tu tua oi ya o fa mako au a worko ko ringi mafasesi ko seita ngare o au swimming pool mo mai mano lo ya maingule e po vai mano lu yo e o le sifi la o le dorme ya ai mai mai ai ile makanga ringi ka no ia ore au ngā ku sei la pa kuri mari kingi wai rumba por ku sei la ia ngā wai ai ia ka aloa ka o le uso pa me ka aloa tamo le uso fia oi ma tu ore I ka fura ko me ka longa ia pa mari so ka longa fit ia ki ku polo le no me pa u ai mai se au nga I ki le la ka pi le mau se wangu ka alo o un polo la ka pi ia le na ia o saula ko le baseball al me ngamar se lo como sau sa venga na tala tau mar tala tai venga se tato no isa mo nisi venga no tu ai no bua tu la mar tato tai mi leo su valu minuto ba ele tu la fitu le tau tu ale radio Samoa su lima I ba tolu amo se me la pa ponga le tato por clame ole alanga up E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E le o se mea le lei se tangata a e tangi alao. O le upu tangi alao, e ave I se tangata ua whaalailai o, ma ua mana o tele. Ua le whaamaliaina I mea e avatu iai, ma o le mea e o iai, o le ino sia ma le fia iai tangata. O upu e whautua I le to'atele ina ia aua ne I tangi a lao. A wai uai I le malaya. E pei lava o se tasi o upu. Ia ngata ai o utou manao I mea ua o utou maua. E le o se mea le lei se tangata ai tangi a lao. Pe manao tele. Manuia lau vasau sau. Jesus.
tātou te whawhetai. Se pōmani o le kane sia whapotonga ke Salamark Samoa mai were. Tātou pātpati ai pēra mātango whio le alofo le li aso uma ai maispo le nei aso. Le tono pia lava sa apatalu la i ai le maro le atuno i le uru whafo, ma le uru whale o tā penanga i masani ai le atoa le atuno ai tua asina sina i maota manawa le o pengar benga stofi. Ola na yalom pa na we fu pa to lia ni so mano le atuno i ngase rutino mauta ngase mauta malao la to di fa sananga ta to nu le singele lo foreli wa le ya se me li lo silfanga lo ta to tua lo na lo fa ta muli bala watu tanya tu tani lo na lo fa mai a o yer tanga to manatu mai ai o ya pa maoni le lo foreli o nafi male so e o lama ngata e mo lunga pea le vi inga fo i le tu lo nanga le aso ma soma e me se fa pe lo e tu na yo ma tu pa le nganga sunga to ina ya ma tanga pa le ngama pa tu e la ia pe on le o fo e la unga ina la o penga venga tanga venga po le nga sa ni e to le ma kirani e sa fa ma top le pa ka sa sini si o ma to ma pa le nganga ma per tua ya le to fo i mai panua le vi inga fo i le tua la pa salamo le i lo papo ma lo pane ta to pa na bala i le manui o ta to fe lo le mata ngo fe lo te atu sunga to ina ma tanga pa le ngama to ya ia me no falo me si ta to e kare si ai ngorotu ya me se le to fo e kare si e fie ma le pa ia le tua te o srina le mai o so i fo so vini awala mania nganga mo yam lona ma lo spu fitu minuto o te ai le to lai fitu ya nai minuti tato se ia so for malo tato tunu na o silfia le tato no mera tolu fitu tasi lima i tolu no mera ya ma tato email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page male Radio Samoa lunga le YouTube channel favano on kwa mangaya le skwa ka ku le o ka ko pa batu le fionga le pe pilione ma tu ya san masina ya mano na ma to mai ya pe po e tina ya ta ele so le pa le ipele mai sini Australia ya sina leo ma si ona tu atina ya no salia no ma puta mai island pe la mo Wellington pe po ya Teresa Emi ma si ona tu atina la to umala ma puta mai ya lo pa te atu la to lunga wala fa mnia nei poi lo to so fuanga i mota mala fa auto de lei matala awol pole telefoni tangi telefoni saunga le mo to no mota mala tani yo ta wole no le mo le pasia moli awol tu ria lo sa wa le lo pa la sa ka makau mana ngale kamanga la pe o de ba le langi mala langi tu lo e se pa ngi kala pe o kamanga kamakala bonga o le fuala au fa sa ina o le ava ona ya matala ta to lunga wala mtulanga pa penaya le watu male toyo mai ya tanga ma mai pa ai le wala le se si lunga tu la fono matango fiem so amalia me uma ile matango fio le nei musika ya tato se atuele tato aso ku au ngalo tana bana ora ba fili a polaiva a resolora ta lunga sta tu wala un pata ba se maya siba Mole ne foi a filmado. Yo,
samia taulia ya kotuluma. Faifo ise swinga ua Samoa la ala a ole fina o masaili tuli tuli ole sini. Fai mapa a moe moe ile ali i. E tele fai ngata tele fo io kua puanga. Ai a etu lava tu uile atuale anganga. Fina o ya malo awa o seluma na i faile loto mawalalo mawaleo no sai. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ule ai se koutu kua ua. Vivili luma taua. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ule ai se koutu kua ua. Vivili luma taua. Ese fo i fainga ale au au ale paco. Fai le mue alu iluma e fa ale ango. Pe ole soi fuanga wakako ola aingei. Koutuluma awa o se me alele. Ole olanga, ole soi fuanga. E fai gala foi kangaka. Ole koutuluma, male loko mawalalo. E fa aina i se aso. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ua ai se koutu kua ua. Vivili luma taua. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ua ai se koutu kua ua. Vivili luma taua. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ua ai se koutu kua ua. Vivili luma taua. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ua ai se koutu kua ua. Vivili luma taua. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. No, no tanto laina Samoa to pele tolu pitu tasi lima iwa tolu no mera. Ngano tato imeli apio polinga le YouTube channel. Mo le abno nga pa. Mai ta pena tato pesse umakago. Na no laina mananga pa no.
Na minore tato leina se i to e mama ai po e tato I meli a pia polinga ia le loa pese lo mga ko. Tato Pel pata ba au ona fai ma pong pa leo polenga le Radio Samoa ma to pa mnia aso for mano tato no I tama tina uso mo to pa pine se ola na pana witi o to uma pa mnia to aso for le so yang lelo tato tua to fa popo nisi tau sanga sele so for mo nai tato mana tua pea ia vea pe tato e whaia lona whingano. Manuia te loto wasa I fua, happy birthday to you. Si whonga mani o le penino le tia whau. O mawhau whonga ua whaiwa wale ngā wale se mea lopa. Los por vidute ona ta leo le tu lae. Balu tato po klame o le vao pipili. Talalasi Samoa Nui lau pasoa Samoa Nepo O mawhawha E pura mai pēr Ia sa ona Le fia mahai Le fia whakasi Ia tau e suna Lau masoa O hau te kosi se he manawi Lau ti whai moana La u te mane Le whili o tama Sa o sa iwi U polu sa mai Maha ponei A uale ai se fuana o te tawina Talu ai no fa abane Ila upenina Olo susulu mai ile motu O tutui So we all o mana be Say tell my boy e say Bo ite lava watasi July le la Jama Fa O io le pule fa so me ona Ya malutia Ilona aloko O ta ona Fa ape foi Valitele o fa Au so Awe te musu Nei moa malulu Wata o opu
Male masalina le ave ave Vasele mutu Le pei Le wale pea Male isu Te tongi le moa Au siuna apa Ua e o Le sini o loku Te anana Whai mai o satana Le tumu tumu O ahu whatu So umanatu Tau maia O so tau fite Tia o favore Mada tua La tau tonga Se oi te oti So we oi Lo mada man Say tau My Oh yeah Eu sei se vai Oh ite Lavo watasi Tulai le lai Jama Oh father Oh io le pule Paso Mea goma Alutia Idona aloha O taona Fa'ape foi Male tele o fa'a Au so soka Lai vidule mai su 5 minute ona tala le tulai valu nisi o fa asisilanga Whianga manana panga fa tonga e kalesia manuu Smaya lau pa ponga Samoa O ni ngalo sa lo minga o le tusi o le songa va siai man lo minga o le vao pilipili Mo wai pa penga o Samoa sifo tutui le manua o nisi o tala tuu o Samoa o ala ngā upu o le mtapa yoi o le matai Whainga o whanamlame pei o whaipoiponga, ma liu, o leo si o singa o ainga, sila whainga o paolo si i whaaloalo, whaalanginga o e kānesia, ia mani tele o le ngana o whaalo longa, pisputa lalon tau si i pia malu le tātou te nou, na le ofisa lava o le Radio Samoa, tolu ono pā tolu hope o le Avenue i Manukau City e Mawai, monisi pamtalanga, Lelo ta noi lau ponga pia pia le mata ofisa le o iwa lua no lua ta si 5 iwa toro numera e maua le leia ma lato. Ia pe tanga iane sharpradio.samoa.co.nz pa isa uoka e o koe lo mota ma lo lawa ia pa ia leka unua ku ngei koe wala au mai malangang pa loano. Tangata landu ke he! O le whaasilanga wala malu I whale a lili tau to ia whaangano le pati o pa ia sau ngā Samoa ua ta oto a se ala o ai whaasin tono le nei whaasilanga yalom tam whanau malai malu whale a lili e a ralam papa au I au kila nei o le apai o stato wheino inga I le asto nai sultolo yuni I le I tu lai tasi I le aoli o le toatosi whaatasi Gary Hill Drive, Flatbush, Ormiston Road. I Manukau, a pio mai tātou so alau pule, pa tasi lo tātou whā a moe moe. Ia, mole tau sang fōu, whā aptai, o tai whono, male lau lau. Ainga o se wanu, I le awa mare pāloalo, ua langa ai se manatu o le nei ainga, o nofo mamatai ainga, sa se o manu, na... Tau pureina e whaatonuina I le masino I ulai lua o luono ua whailo atu ua tōloina. Le nei pā a moe moe mo le masino te sema spuruiva lua o luono.
tātou ainga uma o lo alalam papa au i New Zealand nei Samoa Australia manisi atu nuu ua leo nofo masau fai pei o na tānoina mo iulai ai ua toloina mo le masina e pei o na tā ua te sema mo lo o tau silafia pāptai o lo o sainia le nei pāsinsilanga i le saa o le ainga sa seu manu tina ia seu manu ana a teni a seu manu Rafaele seu manu Ione a Wikilifi Ione Tusani a seu manu a Baosea a John tia pāptai a John tia sione tolu Ione ea le ataua puno ia ta paonga paumuina pelesi seu manu whaawila maongotia tālusanga ma le anganga whaaloalo whaaftai. Wa uma pele. Le iri uma. Mo le mamalo mātua le unite masina ma aia Southern Park School. O le ata oto ia upa ia mo mamalu Samoa ono o upa ia wa uma ona tofi. Ai pasisi lantu i le ama tele ma le whaaloalo e tatawai. O le apai o le tātou fono na o mātua e malanga. Lo tātou walo atu i Samoa. Le astofi suta si o yuni. Lua oru ono i le whātou spuru e whātou nuina e le aonga e tāro sangatu ai ma le anganga maulalo i a tātou au i uma whatasi le nei fono tanga tāua. Whamria le atua i tiu te mwhaiva o lo o tō whea ngai ai. Whāptai tele o le sunga le taitai o le unite masina wa aia ia masunga i whai aonga ia ma le anganga whaaloalo tele. O le whasisilanga le whianga wa ie e sa pata I le ava mara whaanoano i tau wai, whaasisi la tuai, I alom tam whanau, o le nei nuu o mai e sa pata e whapea. O le apea le tātou mātanga māsani le asto nai. O le nane aso. Le asto nai nei, su tolo ioni lu o luono le tu la tasi I le aoli, I le lawa lava o lutu mangmau, o le tuatusi numero whaala net place I mangene, wha mole mole, pa ia ma le maro tātou mātanga e mana miaro tātou awe patasi tātou mātanga e tapena ilo tātou wha a moe moe le whai unga o le nei māsina. Tātou tatalo I le alofa mai o le tua e mo mori atu lo tātou wola vai vai ia tātou au lia atu lea. Le aso atu paina tātou pēloa iai. Morisi whamtaranga wha mole mole wha abstoda. Ta imai le tai fono ele numera oro tasi o iwa 5 valu o le oro tasi o iwa 5 valu pa tai sai ni lolo fono male maptanga le fianga o vai e au kirani male nganga pa nolo umalo mtatou nisi nao tatou fasi silanga I fianga maralpanga pa tonga e kare sia mano sa mole tulupene Pangare le ai aspai vai a sama se mau le alaba sta un po yato le ona e fa pena lava e pisi al sami tulo e fa mo va tele lo nganke il siano ma ngano e la to ona lenta tal noa a tilipea I la fonga fie no mato o pisa e le oiva luono rot slima I pitolo numera e nisi me pisi fia tile mano tato tuno o malanga pa no o iva luono rot slima I pitolo numera Ia petanga I sao mai lava le tolu ono pa tolu Hope Avenue I Manukau City. Ma le pulenga ma lo mātou whāta wā mure atu le nganga o whāptai. Le atoro tātou tru whāptai lango mai whaamria le atua. Malu binute ona tāle le tu lae walu. Ea on tātou se ato le tātou Paul Kalame. O le vau pilipili manuia la wha soa Samoa. Paratoi a matapua tupi whamtua inu. Dali alo filima. Oh. Oh, wow.
e se a ita ole o langa ua pehi o se malae e le lilo ai le ta alo lele e pehi o lo ua lofa ua talitu ali maina e le sa fai mo se sama ua o langona ua o vai vai o a ua le tangata o le foafoanga na e whai o a ngā aluenga mamana ua whaalia ia ita lea ua whai mapona i le vaainga o a whea ea lea lo whamoni tuua ina i se oli pesili ai le oti sili ai le oti o oe o le mana mea o le pele i lo ufatu tinga o a onga e te whao malo i o umanatu o tala ma upu whai e le i fo i ai lo ualu atu ma la upu o a umo o e o e moa ele mafutanga pe ana moni lo ualofa so ia ai ona o la ususuma o le whai a onga wa ele matalaina tura o le nei o langa ma le tupua o lo o tau mate mai e tangata sama ua o langona ua o vai vai o a ua le tangata o le foafoanga na e whai o a ngā aluenga mamana ua whaalia ia ita lea ua whai mapona i le vaainga o o whea ea lea lo whamoni tuua ina i se oli e sili ai le oti le au soe o mai a mali e a whenoa vina ngalo o ni whesasi a inga wha a mole mole i a mangalo whai vai o aloa li i ua le tu u au lafo alo whamana tua mai i ta i sau te tā Sawia o ele Sawia o ele moia lo fangia o ele a taimo mea taimo mea uma o o e lava o le lupe lava sale ina ua e tu ua i ta wha po e te mana tua e te le mana tua lava solea la o Yesu Yesu alofa i le sa fai mamana mea ia moni le whaamanga longa i le whawheanga i lea matofi mai i le langi manuia o le lumanai ia aua ne i toe a awhia i se tasi apia e tofa wangata ho umana o ngā o lo uwhaama o ni ua e loa hope to see you in heaven honey tofa Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz.
If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutonga sa o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. O mana o mie o e pose isi alo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenu. A whai e lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau whi malanga inga. E awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, I o loa e whaatotonga ailo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha a pese tino fōa le potumalo lo, lau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, lima whāwalu, o valu se lau, lua, lima whāwalu. Le Shine Dental, whaapafunga mai I whaapitoa o le nei vai tau. E whai a fuole si aki o loa I le Shine Dental. E lima se lau iwa le tau o le nifo whaapipi e tasi, One Tooth Acrylic Denture. I le Shine Dental. Susu mai il tātou whale fau, e au tawha lava o le whale tuai. Lima fitu wha Great South Road Manukau. Telefoni lua fitu ono whawha, lua fitu ono whawha. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Jalana I mai a lousa I lo ua whanga I lo a inga manai o matua Manai tuangane awa olei o I mata Na lolo lavatinga I mata o le whea inga E pola fatuati le mati nga A o tala mea whaaso loi papa sao se unga Sao se unga Ua ola le manga lafu le lo Sami wapupue ai le fafati Le ba'a o mala ia tatanu I o tala Wa malia le alofa Wa masofa o ulangona Mua mai mase e muli ni lelei I tala le lalolangi o ayo le matangi Se ala ilo lava o le lava o te mawhana Ai lava se ivio uivio le Ta ua ai ne I tutu I le tai I tangi sia I le po mas
sauti o le pongai Se ae o taola Talaya no tanga o le polonga Ae awo manu so solitulo au o mala Pe a pesi mai o matangi Pe au o le sami wa pupue ai le fafati Le va'a o mala ia tatanu i o tala Wa malia le alofa ua masofa o ulangona He a besi mai o matangi Pe au o le sami wa pupue ai le fafati Le va'a o mala ia tatanu i o tala Wa malia le alofa ua masofa o ulangona Wa malia le alofa ua masofa o ulangona Oele ulaele asa e manu malo hina loto Fai oi mato o manga i lo ua lo fasatu i le matangi olo Alua sotali mai asunga i lo upolonga Lo ua lo fa sa fa anau nau Sa o fesilingi a vai to e lau Tua masanga la urosa ne ima imau Lima minute wa te ale tulai malu sa mora tunu pere tātou po klame le vau pe peri manuia lau pasoa ne fiafi. Arue, aruo, arue so myself. Arue, aruo, arue so myself. Yasamfo isua myself. Yasamfo isua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fuela velave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sau mai le nei po. O awanganu o te pia ian. Arue, aruo, arue so myself. E mangaku le ngai afi o lea ua malu maunga, ua malu foi le kauwhangu. Ua whesokai foi a ka aka o kōsivio o Samoa le ngai afi. Ai mangufa ifo mai langi le ingoa ipu. Ale ka malo a inga salvalasi le olua isao. Le ang le leifa so le kua. Kala lupelele le maoka o le ainga sa kuala i salafai. Ia le kua. Ia longa ang le leile ngia fiafi o kako maua mai. O pa ia o Samoa. I le po kala o le akungu.
Ua mai au ngā mamangu whakiki, ua so foi o ngā kaiao, mā kou ki whakalo whaku, ma le nganga whaaloalo, ngi fiafi. Pa iyo lau whaingaluanga kofi a lea kua, mā loka kalo. Hou kou whaiva alo filima, o a uma e whafua ngalu e whawhaki le lao lao. O le pelu e kau whai maai o ngai kū, la kou ngā luenga. Hia le aise kasi ngā ke whaalawelawe inga la kau whi au momoli. Whaka whai kaulanga e fia o Samoa. Mā kou ki whakalo whaku ma le nganga whaaloalo. Kaimi māsangi o le Porkalame. Vau filifili o Samoa i lungo o le Radio Samoa i pō so lua kai kasi. Le a kako kalar ko wha ma le whau kaukango o Samoa. Ia o le mā kou wā wha mangaku. Sufili ko wha ma le whau kaukanga. Ia, e mau ese mai kalalasi le akungu. Ia, e wha moe a i le ko wha kamali ma le whau kaukanga wha whalu polu. Ia, ma se vai o le Porkalame. Ia, whai ma ai o le ngei fiafi la kako wha soa. A whai o le akakale le lainga ia manguia lau wha soa. Ngei fiafi. Ia, whakalo whaku le lau ko whalu po. Ma fuka mai me le ponge. Ia, whapea ko o sale aula. Ia, whapea fwai le... Lo saserua. Yonga kaulangi ngei. Kaulangi nga pero la kainga rumwenga. Ya. Sunga ya kaiko. Ko kaulangi ya kaiko. Ai. Lo un foi warka ko por kalaberge fiaf. Maror so informou mer lang emba. Malo, ka ko foi fa malo la. Saro po kusa ka ko ka ma ko le wa. Maruru ke. Ia whapenga whi kako. O ese mele ngi le fiafiri ua. Waka sauli ua. Ko mo ingi mai. Ele mwhai au ngā ku ua ia. Ia kako foi vale au inga. Ia ua foi kako Porkalame pe o ngā masangi ai. Ka poi whaafonga mai lea kungu i maoka malawa. Mai pe lea kula ngā mawhangawhanga i lungo ka vale ma meo lo. Fio maile fio ngā kaulangi ma. Sunga ia kaiko lo. Kai de sol kako Porkalame. Ia langa oe yo le kungu ke le ngai ke mafuka mai e kua le vaola e. Le kusa kako? Kau role konkinge ka Australia e. Konkinge ka Australia e le. Kamala ke le. Malo, lo ngi fiafi wa. Ya, malo. O le ka foi la fisili ya ku savenu. Wa ese fia nge fia. Wa fo fia la ngo champingi le au le ngi sam. E mo ya wa maku ka longo ko kas. Ai le mo fai au ke vai ai lungo lo penko fai lang. E ave al fa malo le. Al ku savenu ile au la ko fia. Me la mo moni ele fa kai kele le. Ka ngi ya ku savenu. E mo ya le mo pia I fafonge. Ya ele mo faianga ese le nganga le. Le fio ang soi fu maolo mai ai. Ale la eva ku peila mo se so ngi fe fio mai awa pe fio le o champing le o le ngusam. E wa kulo langa saka ko kalongo ai, le makanga o fai le liki Samoa alof po. I kele upu nga maua mai whaanga kamalango ele whape whako asempingi le fia war kaulangi li le fwesi le fia le kaiko ia war kamal malae po lua fes furkolu nga asempingi e fo ingei le liki whasambo mongi sa whai fo ingei New Zealand ia sa pe fo iyo nga makumangu malo e fo iyo mangisi kausanga umawai aku ia o le ka longa e kapua ia Ka o leia. Sa o lei o ka longa le kilkiki e ai nga kapu mo nga sa. Ani. Ya o foi aka ko e mo pakile aba. Ani. E fal kapu ai. Ya mo fai ole mo le upo ko inga ya. La kilkiki e a makora ka longa sanko so di sesile le mo kapu. Yo. O fora inga uma ia koe paki foi le ava. O ngā kako kelo ai le tapo ia. Kapo ia o le whaanga kamale o le kilkiki. Ia o ka longa foi au inga misa. Ele hai la e le kele ai se piko.
Langa o le kālonga, pe o le kālonga le lauiloa ia le kakuakungu ia so ia langa o le lakapia o le me fōwa kunget. O le kiki o le me sa wheloa ia nguu mai ko maro, pe au inga si au. E waki foi lou whonga kaulangi ma. E ki sila fia foi o kasi le kālonga kulanga ese ro kakuakungu. Maria lako. A siile, a masile au kirikike se ngu se liki kai peo le mele. E fai le leile loku le malae. E saanga koe soli le malae, le si le fia le leie. Ia e vaku ia maa se iku lou a lainga le malae. Au ange i soli le malae au. Halo le au ianga ka alonga. Ia ora. Ale ngaka ele. O le fakunga le wharakapuai. E maku ai fai le leile wharakapuai o le kirikiki e. E le pe o isi ka alonga e pule apo feme ke ngofo mai pe ke kuma ai au kirikiki ia. Ia o le mea masangi ai. Ia e mai se fo isi o makongu. Ia wae. O le ngaka kou kalangoa i le kaimi wa sola. E whai ngoa i au kirikiki a ngu i mo ngoa eva o ngu. O i ngoa eva o ngu e whai ngoa ila ko au kirikiki e. Ia e masi ia i whaanga kama. Ia kapo ia la e ngu ia. Aore kele ia o isi upu o le vaonga ngana e maua ai kirikiki. Sa kako kalango o isi upu mua mua. Ai le umai upu. O isi upu ia e maua i kirikiki o le se e vae. O le se e ulu. Ia o le polo mamao. Ia o le pākas. O le mulungu. O le kaloko. Ia kaloko i kokongu. O ngai upu ngā e maua mai kirikiki ia e mawhangi whainga whao ngā i kako ula unga e. So le so mai kongu au le polo mamao. Wa ka ngaka e polo mamao ia e polo mamao alonga. E ko whai mea kako ngu e polo mamao ai. Polo mamao ai fiu kau amu. Ia mai o ngā fwele upole le awal pa o mao so le whakau whai launga. Awal pa o mao se wanga koe fwoi mai kua wa ngō fwoi lara. Ongo leo e ka ua kako kele se no ka ia mo moli le fa kai kele le au kirikiki se kako ngu le ka kengi le fionga ia le malu o vele a ngo lunga por kalame mo moli ku ai wa sa walu foi dis kemi sa mo aver kongi ngal mako au i sa mo ma lor ka wivi lua liki yang ko ka wivi ia upua sa mako avaku ye kapo ia fafo faku ai lalo lo ko kiki o lalo ai mawai malo e whafkai o leanga wa ai ai lungo o malae e o ianga inga i whale kongu ia lea sa whakua i lalo la kou pese ia leanga mawai malo o kako hauwha mongu ia le kua ia le whiaonga sa kako ngu wa le fio suafa usoli masa lea li e kai ngange le ia le kumalo fio sa kuala mo le la kou kama o kaulangi mo le makua sa kuala malu e akusa vailu upu le whale anga Ongo lea la o le vaiaso lea ka ngesa ka ku kalango i maunga kofa. Le vailanga ka pungi le asko nga ile. Le vaiaso nga nganga inge yau kilangi li lo fpo, lo kofa. Ia o le kele yo sa nginga sa fainge ka yau kilangi e fa wa ile. Le ka ku ngu. Ia male au ku sa ia e a fua mai maunga ki kele le mangui o ngu. Ele ngako e kalesia wa onga foi. Ia le so sa kako whakasia i male. Se kasi o whaia onga i ma sa maloki e kako vai aso nganga i runga kako liki o. Ia o kako nganga lava lea. Au ange i ngaka lo kako ki ka i kupulanga ia moise wa moku marakaula. Ia kaukua ngare kako ngangu. O umala le lava ya so ia mga ko le po muri fo ngai ka ko ke kalangoa i ngisi o maunga le o ia ka ko fasoa o ka pungi fo ile or ka ko por kalame ka ko kalangoa i maunga se e ka ko va pe o masangi ai ka ko masenga ka ko fanga solo mai ai e ngisi maunga le fio ngal kaulangi ma lo po nga ke lu si le fie le o ia ka ko fasoa le fo inga isi maunga ia nga o kauangi ai ia e maanga yo foi le fa so mai le ku uma ka ku kalkalngo le fiafi ya la fo ku fa lo i salau amo ka me mai yo ora ma ko sa ba e pa wale ma ngale ma ko sa ba ile ke lo fiafi ile ngara inga mu ma ko
Eu ko mai fu ko ngofo ma ko wa. Le ma ko mai ko fu era u le. Ko la mesini por alma fuanga. Eu le voi mo mai nga ho yo mo nga fu nga ka fa kai o pia mo vai. Ya. Ke le foi upu male. Wa nga no ro fai fo nga mo ma ka fa so pico le tuno. Lilo. Ala inga. Ja, lele. Nai mongo ia no. Ta foi nga ya su ngama. Ali. Pe le ka o le pese foi le maunga loa. Mamua fesili ya fau. O kele ka la ke fa nga le nga upule. E fa mai fa nga nga is. Maunga loa mua fesili ya fau. Ali. Le a kia wa ia o le sa o le foi kaule. Maunga loa mamua. Fesili ya fau po wao ma kwela ngo fau le maunga mawalunga. Ali. Maunga loa ma fau ka mai maunga voi. Ali. O le pese le o le viinga o le kakapole sa se sia nga akawa. Ali. O leva. Le fa lu vole le ele fa pe le o bongo lo mo visidi a fa po wow. Fere lai o so ile kai o po fa. Wa le mala mai le ba. A bele ma li fa kalo fo ai wa ngoko le fu wa la fa singo le ko inga le kawa. Ali. O le bi inga o ko inga kai me o se sia. Ali. Ala fa pela le mongo la ngai e mawalunga. Ia e fiu kakali la. E pupungi mai fau. Ia se longa la kaunga ngai fole la ia fuko asurungia ia isi. Maunga la iki foi. Ali. Ia ole si maunga foi le o sei e mo maunga o sala fai. E malanga la ku foi la ke ari so vai la ku wa fu mul fango se solangi le. Ia ngai vai ku le ka oko mai sala fai. Pe ia ka oko le ia foi la ka oko sam. Se moe maunga. Yo. Moe maunga foi o sala fai. Maunga sala fai. Yo. Ia ke le maunga sala fai, maunga le kuolo, maunga le fa salele, ia o le ala wal ka wai. Ia al nga kuli lo ale upule o le maunga. Nga o lo a fai nga le singwa o maunga le kuolo. Maunga le kuolo. Le la le ku mai le kolo i vai luanga. Le la le tumai le tolo i vai luanga. Le la le pito i tai. Alo fanga o si au pele. Olo o mai vai neai. Fasa vile le fale mai. He mai moa i se tala mai. Hei, ho. Maunga lea kuono lea se kala anga o le maunga lea ku. Lewa o ka whaalonga le pese lea. Ia wa o le vailuanga, o le kolokolo i vailuanga o le mefole i kosivi. Le ia le ofisole o leo ma le aunganga i kosivi. Le lenga ka o le kolokolo vailuanga. O le maunga lea kuolo e whapele kala o kaui foi. O le maunga lea ia e kau alo sa fo se fam kalanga ia langa fa pe o inga nga mafuka ia le ia ka mai kai fo le sa fa fam langa pa anga fo le ka mo ala pepe ia tamale il ka fo nga fo le ngo le va me ke la kau io al ka mai kai malonga kenge ia male o li fo ia ngo ave ka fo nga pe o isa sa ka fa ia ile mo nga le o le kuolo ali ia mo sa welo le isi mo nga pe nga si filo po kurili a mo ngiwa ali kurili mo ngi yo apo mo sala fai wo po mo mangua ali o mo ia ku fiu mo fikiu a kasi ala le mo le ko mo se mo sala fai ya al mo ala le nga makala ngo mo ko lo fe alma me ai fa mai lo ko lo ai ke te ko kasi ale mo nga ko kele mo a ko mo lo le mo nga wa uma me fa ko le mo o le malu le tua
O le malu le ko. O le mongo piko sidi alang o le monga ngā le kafe mai manguia le. E ka ko ke mauange. O langa pua lalonga e kia. Vai ale monga ngā lang o le monga ngā e. Monga. E le skama e monga ngā. Monga ngā le kafe mai ai e manguia le ka ko ke ai ngai. O lo sidi a mangule ke le kako kalkalango e foi manga ia o maunga ma mea kukupu mai o sei e mau e moi maunga o sala fai sei e moi maunga o sala fai o fea maunga umo sala fai e o e masangi o nga whao ngai ke lo folosanga ma saungoanga i le anganga foi le e sufi e le fia Maria ia on mela nga whapea ui eise maunga kasi e whakakau iai kei peo le maunga le alunga foi lele kalinga fia longo le maunga le alunga lo inga ku maunga umo sala fai e ku maunga umo sala fai pero e manko mo ia a kirkilo ku i mul fangua ka kia mai ia sa vai mani e pe o le piko le i le kusalenga se o le ku fasaleanga ma le ku kange pe a makamai e mawalunga le kilo aku e palaugi le aru ngai le ku salenga e fai foi laro le aru le ku kange e pe ala u fa ka ko inga ia so le ka kia mai o le moko sa voi e se ka kia se i a voi le la mo ia ngoforo le ko inga ma faku le ku va pe o maunga uma o sala faila e pe o ka oko pe o se i o ka kia mai o mo mongo maria sei e mongo o sala fai pe o menga pe o fakungo o le kele moang ngana fai ngai ko inga ia so mai le fa kusanga o le ia wa o la kilo ngai pe se ka kia se sa le lo foi pon benga o fa ka we ko inga pe se ai mai se aso fo ie o langi le lei o mo kwa limo se ka kia mai la nga mo ko sa va ku le ka oko mai le le ala mo le ka mai fo le a ku mongo fa sale a mongo ia pe ole lo finga ngalo le nga mai mo o mongo loa o mongo loa ma mongo mua o la mamua o mongo ia i o fea iai o sa vai fasiri a fao o fao pe o se me o por pe o por fangaloa le ku fangalo pe o por e mongo loa mamua wa panga pa fa ko ia fao ia fa so mai le ku a mose ia la ko lo ngofo kongu i le fionga le pe o por ia e mongo loa mamua e wa ngalango e fa o foi peseng o fa longo ile fa nganga le nga upule e kolu o foi pese le la ko fa kunga maunga loa mua fesidi ya fa ta ai saule fa kunga al punga la ba maunga loa mamua maunga loa mamua fesidi ya fa longo winga maunga la ikia maunga la ikia fesidi le mongo kelele o siri a fao po o laka ngao o le simenga fesili mai lo wa finga ke o le pule o sei e mo mongo le fasalele mali o le aba fo le o kwa le fa makala o le upunganga mo mai le aba fo le pule le ikema mamari ko mali lenga koso mai le fola ava e ka ofi pul le ike fola oli ya ngala pe ngala mo le upunga ole fa pele le upopul se o se e mo le fa sale le o le maki ki e ole o fola ava o fa alo ma wolunga le fa alo ya ai ngo fa longo le ska kan fa nga fa mai le upua pul le ike o le upua mari ko mari ko fa le upu fa pele e ava pe mali ko malanga ngari kai au ni
Ia, ilo wakar kong wai, ai longa e whekau il koe whai e sesio skamari e ri kaya o so la kongu se upwapea. Kawanga ave o il forfora abale, il malanga le forfora le abo la koe wha vivi ia abo le ri kaya o ma. O upua whavivi, sufi ei launga, a whaanga e kula whale ma, o upua whavivi, ei se mau, se whaalolo maulunga. Maulunga. Ia. Ia whaaso mai whaile kungu, e ingai maunga ia o mai, o ma maunga. Ia, o mak. Ia. O maunga la ia, o maunga, o le kala wha mangua. Ia. O kousira fia foi mangua e aku maunga Ka mea la kou mea. E ei le alanga upu e maua mai kala wha mangua. Ua li lia maunga ngai uku mangua kalu le whaasuanga i olo mangu ma whale ulu. Ua li lia maunga ngai uku mangua kalu le whaasuanga i olo mangu ma whale ulu. Ia po whale ulu foi. E masalo o uku mangua ia o maunga o mangua. Whaakingo iai le whaasunga le upu le uku mangua, maunga uma o mangua. O olo mangu. Ia whapea o olo ngā whaku e ngā aki le kamale o mangu. I lunga o maunga. I le kaimi o le kaua i le wā kau o whiki uka ma ka u. E le soenga le ao le kui mangua. E o mea le kaimi ngeia vānge le ka ua le pa ia o le fioanga ia kai ngange foi o le fio le la unga mokasi whakulo foi le fio le kui mungu o le la unga mokasi whapea foi le a fio whakui ma ko o le whale ula o ngā ka ua ia waifangua o ngā mea o wala ngā upu le kako whaasoi maunga le kako ke maua o le sa makalangoa ma se koko o le whale ula e ila le langa mau lea o le mau wha mangua lea o uku mangua o maunga o mangua o olo mangu i o olo ngā ngaki e le kama leo manu i lunga o maunga ia i le kaimi o kaua whikiuka ma whikiuka o whale ulu o whale ulu ia o le vai le mai kafe lungo le maunga. Kafa le vai e iai le whale lau vao. Ma liu le koa. Kipi mai vāngel se whafuanga sa mo ngā mai leo le ulu a ku uai. Kafa le o le mafuanga la ngā o le upu pe akiru kilo i le winga. Ua li lia maunga ngai uku mangua kalu le whaasuanga. Ngai o le mangu ma whale ulu. Upu mua ngā. E ke le ale kala le e ke le kala le o ke vako le kai kasi kaimi te kako mai o lesi upu ua malu maunga ua fiso kai aka o kusi vio o le ala ngā upu e maua mai kala lea ua malu maunga ua fiso kai aka o kusi vio o kusi vio e whapea o lunga kumkumu o maunga o lunga ar kusivio lunga kumkumo maunga ngai ka o kusivio o isa ka mo e solo ai ka mo mangu le koa i ua kua malanga fusikao e sulu i longa pa kua ia lela e mo ai le ngā upu le kala le ua malu maunga ua fisoka ia ka aka o kusivio o lesi ka ko maunga e ilonga maunga maululunga e koa iai ao le langi. E leo maunga uma e koa iai ao. A iai lava maunga e koa iai le langi. E va aia le lausi usi. O punga vai e kafe i fai. Po le melanga kala iai sa le au le vai asong kia konge. E iai fai maunga e le ingi la aue o la inga papa mama. Ai mwise au kako vai e iaku maunga o kungu ia fai mei kaua. Ia, ka ke vai aku ngā kaua lai whai mai lunga o maunga ke le vai aku ngi. Ngā ara, mapangu. O lea lai pe e kalango i le upu lea, e i longa maunga, o longa winga i le o maunga uma e mangui ai ka ngaka.
E longa maunga maurulunga. E koa ia o. Koa ia o le langi. Ia aku mai foi la ia kākou ia pe a kākou whalolo koa le upu i kua. Wa lewa ko ia le uku le vai aso nganga ia lewa kia. Kākou kei peila le melenga saungo ia lofi po le vai aso lea. E longa maunga maurulunga. Aku mai foi la i ko kongo le loko i whale au loku e ka le sia mainga. E leo maunga uma e maurulunga. E leo maunga uma e maua ier ko whae koa iai ngu, koa iai a inga, koa iai a kalesia. E ia ko whala ko ke wha koa inga fongo e kalesia ma fongo ngu uma. Mea a inga whai. E longa maunga maurulunga e koa iai pea whaonga e se launga. Ole maunga lea wali lia maunga ngai uku mangua kalu le whasuanga ngai o le mangu ma whale ulu. O le mau wha mangua e wha pea o kangaloa langia ia o mangua o longa ngofoanga. O le la koufa la lea mau o kangaloa langia o kui mangua lea. E lua la sa whaila masiofo ar kama i ka u. Whaila nga masiofo i whikiuka. Ia nga maa vaele o le li i on kangaka. O aise maua e suri ake ia. O le mea langa kupu. Ua ola whaakasi a wharekua o le li i kile masinga e kasi. Lenga maa fuele le upu le ilunga. Kakalngoa o ngar kuringa o le upu le ilunga. Ole. Ua ola whaakasi wharekua o le li. Nga mua la ola wharekua o le li i ka u. E ole masangi la mangua whape a ola le. O nga eile popo e mai e uu iai kingo le. O nga alanga leo a kui mangua. O kingo le pepe. O le mea lau kupu. O mua ola le whalekua le li ika u. Ia wa o longa a inga su le popo e. Ia a ke lo wa ola le whalekua le li i whikiuka. Ia maua ngea le popo e. Kopeloa. Ia alanga lo mao. Alanga lo mao. Ia. Se e loa le kui mangua i kama le whikiuka. O le ingoa le wharekua o le kui mangua i ka u. O fua le lea. A o le ingoa longa ka li inga maua i a fua le lea i ka u. O ka u whako alia a o le masinga. O ka u whako alia a o le masinga. A o le ingoa le wharekua o le kui mangua nga maua i whikiuka. O moe ngā vasa. O moe ngā vasa o le ingoa o le akali o le kui mangua nga maua i long wharekua i whikiuka. O a ngae whaasangisangi. Ngae whaasangisangi. Ua makukua la kama o maila e eila nga ole o kama e sāwari vali le maa ngai o le lau onge o whikiuka. Ia o kama kaua kulo i le ngiu. Whea kuloka u i le kama le o ngae. Se waka fia ingua. E kodis ka ngiu. Ia e musu wale le iau kui mangua. E kaua ngau e le ri. Ia e kodis la ngiu. Ia o whaiwhai ia whea kulo ma le ri le. A whawhenga ua e a whawhea ao le ia kia. Ia e kaua ngau a. Ia e lo maskama le ku ese lao. E oris kama le lunga le ngiu la koli ngiu e whai mai lalo. Ua alu la kole li le ma ave ao. Orka la le. Alu ma ave ao a rau. O ila lenga mafuai o nga kaura kaua. Lea lai kaungu wakura kama mangu i kukuila i kanga kia. O leve vesi le kaua ka uma fiki uka. Mafua le mea lea? Lea nga leo kanga au loka u ya mangu. Lea nga leo nga mangu ma loka u. Koe maua lo leo. Koe maua lo leo i ka u. Lea lai e upu lea walili a maunga nga yuku mangua. Kalu le whaasuanga nga iolo mangu ma fale ulu. Maua i malisi upu. Ua malu maunga. Ua fiso ka ia ka aka o kusivio. Ia. Kusivio o leo fiso ka ia ka aka o leo wali ia. Ia kusa o kumu o maunga leo ua fiso ka ia. A whaonga la pe a whaoinga fo ilele. Ia ua ia lau whaoinga o le upu le lunga wali lia maunga ngai uku mangua. Kalu le whaasonga ngai ilo mangu ma fale ulu. Pe a kakango e whaisa ka fola sanga i le me whaonga iai. E whakakau se mea foi lele
ua ola se pangoka. Ia, e whakaikainga pa whape masiro kou a inga po se ngu se ifonga. Masalu o se meo se ifonga. Se ifonga fo ilele se whalave lave. Ia whailo e o maingi se o le a inga ve ese le i e fo ilele o leanga pulo waiwa. Upula i e kaunga whaonga e le a inga ne o leo wa kalia le ifonga. Sa popo e a ma. Malilia le ngei ngu. E pei o le kala ngai le maunga, ia ku maunga o le kui mangua. Ua lilia maunga o ku mangua, kalu le whasuanga ngai o le mangu ma whale ulu. Ngau mai ma le whewhewe. Ma le le maukongu le ngei ngu e whawhekai. Le ko whaalofa o leo waka lia le. Ia, o lau lea whaunga ilo e lua whaunganga le. Pe a whaunga i kako launga, fo ia e wa. Le ngā, ia upu leo ua manu maunga ua whesokai a ka aka o kosi vio. Ia e whaakau fo se whailo inga ma se whamoe moe. O whesokai. A inga ngalua, umanole whai poiponga e wapeari, ia, lea ua manu maunga ua. Whesokai a ka aka o kosi vio. Ai kua o kako ainga kau kupu, maringai kua o kako ainga. Ia, ka ilo ia i se lua whauinganga, lau ngā, ngai upu ngā sa ka penga fo i kako porkalame. Ia, e mai se upu ia ngā. Ranga le ue. Ua ka ua le ifonga. Ngā lu le ifonga al makongu i pakamea. Nani? Ia. E ngā o e lua pasi malori. O kukongo o pasi. O ala o saperu. O mea fo i e ave. E wale e o mali lope kalia le ifonga i ke ua aku. Nani? Ai le kalia pe aku fasia. Mani. Ia ele ia se mea nkupu. Ia. Ngā wakua, ngā karia le leia le ngu. Ia. Umalea koe, wa ukaba isi fonga e fiu, koe kia umalea so pūlo lo ele. Ia. Ele sauskanga ka e su e maabel fale. Maua mai lo leo. Ia. Vai vai. Ia. I kaule longa kulo si fong. Le lo pole ale. Moi. O kaule lango mai. Mai ki lia mai aro, po le voi ki lia. Ia. Aro mai. O polo. Ngai ki lia lau sa ngā mai po. A kako wa aila i folosanga i ewa, o whaalongo i ngei. O whao ngā e whalau polu mangisi fo i o whaila unga i me whai ngei. E whao ngai maunga. O upu fo i e sufi aile se whaalolo mawalunga i a mese. Ia i upu ngā se ua malo. Ua e fuli maunga ua e ngā ngau lea au. O upu ngā leo ka whaalongo i ngei o sufi e. O mau mai alof po. Leo kau o se lo lo sa o le maua ku ke lo lo anga pole mele nga ka mai lo fa lo me o le leo o le abo yo le e lo ngo fia mo lu nga ko ye ya o langi ma o mai e manga yo le wa nga na le tunu e o le e ko mali au le langi ka ka o e labole e o longo fia ka e labol ko fa ma fa ko ka e aku se si le ngana fa fa ngo fie walen ka ko ka ngo i monga ia pe o la ko e o ka ula fa le ngo ma ari o ngo fa fe au e o la ko mongo maulunga ko ye au langi Lira. Ai fa kusala mongo nga pe o pole wa ngo fa longo o le mongo maulunga o sa vai pe o sidi mongo sidi le mongo sidi nga wa pe o le mongo pe ko sidi nga maulunga sa vai ke le lo po se mongo pe ko sidi nga maulunga po ia pe ya nga pe ya o vai ai lo ki kilo ye le wanga e afia malu ia mankuara a mawalunga maunga ngai e ko e ia o le langi ai fa kusala ele
I ngana wha le tunu te e ave ye mau lunga I konga la whanga e lava ko whaama le whakokanga e ko file moai me mawai whea whangi o ngu mai ka le sia e oi whai wheau ai mazangi o ka ko wharongoromo ko whafonga voi o po isi kula whale o wapese I rongo fia mo wa kele ko ia o le langi o rongo vinga o la koe e a mo ye me file moai le kungu mawai le ngofu whea whangi au kaule mau aku ia kele o isi wo po se fale kongo lo ke fongi lango o isi fale kongo lo pisi le o whanga koe lo ke fongi Ia le a whainga kongo I ki koe silsilange I lunga kako por kalame se kaimi langa lewa umbang whamakala kusi upu ia e peo lia manga ngai uku mangua kalule e whaasoa mai lea kongo se kaimi o ngā ese le maa ngai ole mea leanga sa ungo iaia kala yelo fipo e ilonga monga mawolulunga ilonga ale au fuasinga o le akungu e sa ili eri ko whaama le ukaukanga e maua I kongo au loku e maua I kongo ainga e maua I kongo malo ia masoko se mea ia kangaka ia pe whailanga ia sa ungo o maunga foi nga kalango se me le si so yo nga le ngofo am mai kau ai a o kai me e mo moli mai ele kofa ele fisiringia o maunga ia o sa o fklaelo po maunga o maunga whao, ma maunga mawalunga I uporu. Ia, o ke lei loa po o whao, po o vaia e mawalunga. Po ia, kala kuu foi masangere, kungu e mawai, maunga vaia ia. Ia. A konge ke ufa whaasoa mo iskanka kuri mangu, le masanga kuri mangu lunga o ku maunga ia. Ia, nga whaasoa mai le se maunga. Maro. Al whaonganga la isi foi o kula whale waka wha pe ile I upu ianga o whaalonga I foi le ngisi o ia ua malo whafkai ua e fuli le maunga ua e ngau lea au o upu fungai e o lesi o le whau kaukanga e so lofai maunga e ai vang whako lengi mea ka kou iloa le mawhai sesi ngonga fuli se maunga ma ngau O meo le moangana le tunu e wha kau wharoloka. Moi. Ia, ma venga e roe furu. Ia mga ngau le au. Ia oe furu le maunga oe. Ia e o arisami ungua. Ia. Ole nganga kaukala le tunu e. Mo meo wharolonga a oe nga wha. E malanga o kuroa o le kupale o kurafale. Ese o le kele I o upu fau lako ke... Sare leia. Lako ke au maia, Lako ke whaonga inga hoi le fau le whaalongo. Kakwa koe e fau hoi lea... Ia, mai se whaile pa kaunga whavivi ia. Nga, whavivi ia ke le mase lafo, Ngofolo. Ngofolo mko a kirunga. Ko a sirunga ia. Oe furi le maunga oe sua la pa uka mai la pukai. Mai lone la fola kiki fa pelo so le o upu kai lua se lau ia nga wako ngei ale. O ia mai ringa suka la la. Ia ka ko fasola nga nge fiaf sa mo. Kai ko. Alo la mar faso. Foi kala ka ko lainga. Faso mai le kungu ma ka ko kalkalangoa ia ua vave foi ka ko kaimi. Kala ka ko mai. Lo mtaro tato laina sa mora tolo pele tolo fitu tasi lima I tolo numero e na o mani no atu paso at mani nei po
So le talenga lo po mai Melbourne Australia. Ia, pai a topa, whiunga topa ma le lenga ia vai man malo. Ia lo mato ngā lua tono le studio i Aukirani. Ia le lawa whakari se oso lo sport kei me kongu mai ai. Le ngang whāro alo sa mole tonu pere nau tala tātou leina. O e whaia singo o wholkanga whaupua le ngang awele upule le maunga o le atua. Aja le. Ile poko o kanga kama le whainga. Ia, ai po ba mai maunga ho i e pe o maunga rai o maunga Sinai. Maunga ho i e o Horepa. Ia, maunga umanga lewa mai ar ngaka koso mai a mai i Falsa. Koso mai a. Ia, lewa i e kako wala. Lewa koe. Koso mai au mai a mai Falsa. Man kua fo inga kako kalangoa i le mea nga mafua i le ingoa le o le. A anga kulanga kasi ma moua anga. Ia, o lungo le mbonga fo i le anga mafua i. Le anga mafua i o le sa o ngofo ai a anga i kaimi fo i o kaua ma. Ia, e o mai ka kai lalo le mbonga e siaki aku. Ia, ua mo moe uma ia. Vanga le o lo fipo ma. Ainga mariko. Ia lenga leo nga so ia mo ai upu ia lungo le monga lesa ai kuma ko lungo le monga lesa ngofo ai ia pe fodinga ma o e sulu le monga o kanga e fa saoinga ese foi la monga pe la kala ngoi le siup e longa monga mo lunga ko ia o lang ali kai ia wa le fa pe monga uma ma lu Ia a kupu se mea ka kusosolo le mau. Le ua e wharu poru le manu o le kua. Le pea o tango. Aunga o le kua. O i foi e whaleaka. Ia e whapea o ka mai o kai o ke le sā malonga ngaru keinge. E maa sangi o ngā ngofo i lungo le maunga i ngā uko whaleaka. E i longo fia. Ia le ua iai kako wala au. Fakala faku mo nga fa alo. Alo, Alo fa faleanga. No le unsa. Ia nga lo. Por si, eu falo com ele de que o caulangi eu va ver o le monga le fa ku sai ele le monga o le fa sa mandole. Ali. Ia. Maka ngofi. Nanga foi o le monga e pio le fa fusa ile fua. Maria. O le fua e fio le monga e pe ave foi la i fa mo le la lolangi maka ngaka ka po ile kuai. O e ka po ile monga manga ko foi fio inga Yesu ma singe le vai. Sa mal se singe sa Maria le nga. Vai singe o ko ke po ile monga ma ko po ile e mai ile o le monga le ingi. Ole kapo ia ku ile nga ko mar fa ma ia pe ngai me nga eu ia ko nga ko no loku le mo ia ole si vai ole si me ma nga ia pe ole upu finga fa uma ko nga sa mo kwa uma ku ngi nga mo lu ngai ko ai po le lang sa ole le mo lu ngai e fa singo i ko ulu kai ole ole nguku ia ma o kokoi le kasi nga me ma ngai ulu kai ia wa ngai ole ulu mo kwa kai ma ko o va o sa fi e fa le yaso ia mo ka malawa kasi nga me wala nga ole fa mingi ko ulu kai ia ai pere sa ola ia ka iro ia i fa so ko le mo so ko vinga nga ia me ma ia le si upu ma ka ngufi a ka mangingo aku mo ngai I ilam bole ma ole alia asin na fai kau ma tango fi ele ko a ka mangingo ko mo ia ro ale ya rumai e ma ko ale ya foi pena ia fi angama ile ku pa foi ole ma ma fa ngau ole a ku ma fi mo ngai ki ale le mo ngokele e ka sin na fa so ma ngai ai sia u ya pure fi ava ku e foi se fa so adila e fu stai mi mo buang ava ko upu ia ai le pure fa te le upu mo mai mi fa nga popo
ia mane o le aku ue o le upu le whapea e kaulua le kunga Kaulua le kunga. Ia. E masaki whapea ko i nga ia Ia kaulia le Whale kunga. ma e pangaku o le a kaulua i le kunga le sa ngoa ngā rau whionga Ia. sa iri fufo ila fupu kala me se fa winga ngalo ha upu e masa iri fufo le afo umule winga o le fupu peo se winga fa pe ngai ole ia mare upu le fa pe ole a mo mo fa kasi ia mare fali e upu mo mo fali Mo fali. iyo e upu mo ma ia so ia me fa pulanga le pu me winga yo fa pulanga fa mo eri de pu a ku e au fa ilalo ka fule mare fi de piko ya ngala ngai fora i o fa i o le au fa i o la kwa pula ke vai ku pe ai e sama sama ora me ma ka fa ya ka ko ku kwa pula ku ku e kai pe fo ya o ulu ngafia ka ma fa i fo mari ko le fa ya ku e ka va pula le iki e a vi fo ye ulu ku ku me de niu fo ngale ki pi ru a ku ye ulu yang ku ka pu ki ya ka Ia. nga me le ulu ko avela va ya ku mari ko so ora la makare ulu ve ya ka aro ko avela ko kasi nga ko po mari ko ho ngo makia foi mua e le nga ma mo fa so le whionga kaulangi. Au ilau, whareanga. O i o maunga ia ke loe mau o lunga o sa maunga whao ma maunga o. Ai ma se whare maunga ai kuhange o loa la whanga. O le upu leanga e whasini mua mai ai kaulua le kunga. Ia. E kusa o le popola poa ma le popola ikiki. Ia. O le popola poa ma le kaulua le popola ikiki. E pifo ngale ho le soa. Ia. A whapea la o lau o sa unga mai kamali o lau kari aku le la kaulua ia le kunga le whakalainga mai loa. Ele whengaia ia lo whakaua. Ia male. Ia pe o le winga ngā le upunga kaulua le kunga. Ia, ma ngā o whia sofa. A oi maunga ia kei roi mau lunga o kākou. Ma ngi whesi. Ia wei no foi le pule whai ia kuai. Ia, e whesi ia maunga roa ia whau pu au. A whai la o foi o. O whao le maunga e whesi ia maunga roa pu au. Ia ngō winga mua muaki kiro whao ia la. Ano ngō winga la o vai e o se maunga mau lunga kei. No inge mo ala inga fao ia fa ko o meile ia mo ngalo ma sa ia vai am inga nga alo va kai mo lo finga ia lo nga ngo ia fa kai mo por kala me ngo ia fa so ia mo ia foi la fiafi flanga ia ha zo ia ule nga mel ko ia upuleanga mai ele fiong ele fkling ele malul faleanga kaulu le kunga o le upu wha alo alo foi lele kusa o le kaulu o le popo la poa. Marika mai popo. Ima kuwala le o maka o le popo o le e wha kusa o eisi o maka o le kunga. A wha pēla o leo o mawhakaria e malofi po o leo o whakalai mai lofi po o kari aku i alu po. Kaulu o ia le kunga le whakalenga sa le aula. E le whea ngai sa le aula ma lo whakauwa kusa o le popo la poa ma le popo la kiki. Le winga le upu le kaulua le kunga. Kai pelo fo le kuspa yo le fankuanga le kus. Fankuanga le kusa, ale angelu ma le Ia, ale angelu ma le. Ia kopo Ia. Oile, ala fo le si upu ale. Mo moe ma le fali. Mo moe ma. O le fali, Soli le fali. Soli le fali po mo moe ma le fali pe o le kau. Ia. A konge fa so mai ngisi o le kungu i si upu ia nga faso mai ai le whaleanga. O le kala ngā i le nga kau o le i ngā uko whaleaka le o kasi ngā mau i le mea mafuai le upu foi le ke kele ape senga e makua le o. E le kai mi e ngongofo ari kengi po whea la o kai le sami e i foi va foi le po e lo mai alu ngol maunga o lo la aku ia ke le sa malanga ngaru kenge o la kai mi o mai le maunga e o fa malu le vai e fa lo ngoinga ka manga ngu a ping pesenga ia mo wak ia ko mai foi la uma fa malu la ko mai ko o ngol maunga ia e fa lo ngoinga ka ia
Ia uleo ma pe pespesenga. Ia o fale ngole monga mo wa fa pe ngole monga le I nga uko falaka. Uko falaka nga ngofo. Ngofo ia. Ia ke sama. Ele fa sole ke wa ko ilunga le. Monga loa mua fasilia fao. Wa ile o kua I fanga loa. Ia e kele nga fai ngola ko ki monga. O le monga malaka. Ia. Ia o le monga fao. Nuele nga leo nga ofisilia ko foi le pe po monga loa. Ma o kua foi o I le va fonkia ia monga ia. Monga loa mo ofisilia pe ka u ngau pe nga fao kui. I upor. O anga fa pe ku so ba ia monga loa ma moro inga e la inga di kai wala le ma. Ai pe o monga fo le ofisilia fao po wow. O le sanga kuku o mia ele se fa ka fai fo e se fa sau de la. Ai foi le nganga fa ko I upunga e masangi fa ko ila unga isi. Ia. Na le. Nga sai ia malaka ia fao. Onga ua maualunga kele. Onga uanga pupungia le la sa sulungia ai le lalolangi. Ia. Ia. Wale iloa foi le angiva sa fai masiri anga o makangi. Onga ua pupungi umai fao ilonga maualunga kele. Longa le laka ko iloa ai. O longa winga o fao ala le maunga maualunga le. Le inge se fa so mai foi ia langi au po pe mo ka ko o fao le. Ora foi si upu ia fa mai ai. Ia pe o upu fo ie le kelinga fa nga e kai fo linga kukusa. Mali. Ai e pe la lo upu le e o lo ko fio ngari lo po. Le fai le pese fo ile foi mai o lalo lamo le talie italane o le fale valie ai foi mai italane o le fale ma ia e kele a fo le lenga e foi mai skaka o kalango o le fale mai e foi mai o le o kalango o le fale vati o kalango o le fale vati yo e keringa fa nga fo le kaka I la fonga upunga e o le si upu le o te fe le uto tau fa ya fe mai si o ka fe le uku ka fa e kele en ka ku fa longo fo le e fa nga tanga le uto ma le utu I upunga lua yo le uko le o le uko le penga fo le ka fe sam a le uku o le ako fo le pe o le mele e ku ia pale o le kau koi whangoka Ma e fina ngalo tofu o le wai o le loko le uko po le uku e te lea kankala e ngā koi pese re ngā ma isi e ke awai whamai o le whale vadi wao e il pese re ngā wao fa liunga kuspai liunga kuspai nga ele pese nga langa ofisili ko inga vor fam kuai ia ai fa mai ko inga o le sa o le pese o le fale vadi italane o le fale vadi ai le o le fale mai ia ba ku fale mai o le ku I fanga malo o ia ba o me o fale mai I fanga malo le ku o ia ba le ku ia ba el meu la fale li o kuspai Ia buka ko kalangoa foi I mo upu ia ma ngai foi fa soa le sunga fa fenga inga ngo vai ko ilunga le o le sunga fa fenga inga ia lale I upu ia wa kele inga fa nga ma pe u fa nga o le sa o fa nga le fa le unga upu kai pe le upu le o le foi o le kirkiki ma kirkiti o upua nga kai minga fa li wale kuspa ia yo le si upu le se I la fo le si upu nga o fa longo vai ko ilunga o le
La ka kalango isi o ke mi foi a pe o kalango kwa o kirikiki. Ia le upu le ia le upu ia nga kalango mai ia la le o saonga o le upu o le kirikiti. Kirikiti. Ia o le upu nga uma o nga o saonga nga o le upu. Se isoa le pule kasi nga upu nga umai o le soa la upule. O le saonga o le upu o le soa la upule. Soa la upule. E fou foi upu ia o whalongo inga ngai vai kau. Se isoa le pule. Ia a kako kilo la ia ile sao fo le finga ngalo le sunga le fafenga inga. E pe o le soa le pule pe nga skorua ka ngaka pe whakau ia ile. Se isoa le pule. O le soa la upule. Ka ngaka ko akele ave ia ile upu. Pe wa un kaka ka ule le pule au se isoa le pule. Ia mo se le upu le o le kirikiti. O le upu nga ia fa pe o sa nga o le upu pe foi langa. Ia ma le si foi le o le ngofo alo. Ma le ngofo ia. Ma le ngofo ia. Ia. Ia fa fen ko la ko ngofo ia. O le ale o sa nga le upu. O le upu ka fa lo ia so ia o le ngofo alo. Ngofo alo. O le sa nga o le upu o le ngofo alo. Fo nga le kako ia ma le upu nga o manga fa soma ele sunga fa fenga inga. O le soa la upule ele se upu o mbuanga ngana po le alanga upu po le vaonga ngana ka o le se soa le pule. Se soa le pule. Ia, leo ia kako vala au. Ia fa kalfa como le fa lolo. Ia, plengo vai va be ole. Ia. Kalova. Sua. Como é que ele vai monga? Sua. Be ole. Ele kai fa ese se pe miko o lo pipo sa uene. Ia pa mo ko la kai ko lo fe ai mare. Allo? Va psua. Allo pa mai la fiong psua. Que le aka ko upu nga era que fa so mo ai. Psua. Psua. Tarofa. Oi pe ese ele ka le fa ka lo fa. Kasi le ku okay, e fa wa. Ia. Ia, mai ia ka ko ia. E un ka ko ia, que mai nga pico ko ke aku si pico. Ni la. Yo ma nga ele ka ru wa ka ru ia pa nga mai ke mi yo o ringo. Wa ko mi yo nga ko mai ka ru ia wa la ka pia nga mai fele la po ka si wa pa. Ni la. Ia piu. O le nga ka ma o le ka ru ki bo nga fa ia le. O fitu nga fa ia ka i ia ka pua. Asa re ila i mai si ma. Ta ko ia mai la. Si piña ia le. Ala o sini mai ka mo ka ni fa va. Ndi. Ya. Ate ku e ho ko la ni sa mia. Ya, ko ia nga. Yo ka bua ko nga vai kai mio. Va o peso o pa kai ko vai yo. Yo lo ankonga, va. Ya. O so. Ko nga lo kinga. Ma ele puri ia que ka ele ku ele ele. O fa que o ya su ia ele fa que la sa wa. O yo pu foi le ngor ko inga nga mapsua. O vai yo pu foi lo sua fa le marfo. Ma ko e kala. E ko inga ko wa. Ka po inga algu pe ma wa ko le sa so ri le ka po. E ka runga ko mo o mo ko se a malu po. A foi la ka po la ko ba ko foi po ko foi le marunga po le sa fa ya val ma ku ka ma fala. Yo mon fala. Mon ko wari. Ya era o. Ya. Wa ku ma ka wa ka sa po. Ya. O sko ka ma la ku va nga sa po. Mo. Sa po misi va o mai o va pegar ka pa ka po me ko si ko. O le mai yo ka mora ku va mai so. Yo hay que si le fiere puerco. Me voy a la que quiere ya. Yo lo vi para derecha. Yo cada cuida capo yo cada lo que más. Yo.
Ya, wera ma ko au ya ko le karo nga mai mau mai mau ma ko le me nga se sa o nga ko nga ni ya o fa me le pa se o ma ko e o yo pa ma o e o ma ka ki ya nga le ma ya ba ko era le ngu au nga ko yo me ai ga ka mo me nga le ma ya nga ya ro se fu ka ka ya ba ko ki a ba ro se fu yo wala ba Lai koe wha mangaku ia mea watu. E wau te pi hugari. Ah, dia la. E kafi e monge ia hugari ia mea ka uunga. Ia ora ka ua ia upu e mou ai ora se vai. Ah. Se ulu. Ora se ulu. Ia. Polo mamao. Ia ka uloko. Ora ka uloko. Ia ai ka uia ia ka ngā wele whaia ka e siwa hungare rea paro makua si paula ngā vai ngā kere i puta o whare la karo ar kombiki. Ia mo. Ai maroa ka hea wano ka ia. Kero ngā maurunga whaaro maurunga poru. Ia. Whaaro maurunga mo ia. Ia whaaro maurunga poru. Ia. Ia pēwara mranga sairi ngā ari foia o muamora kua ngā o memo. Ia whaaro mranga a koe ngā wai mranga o wai kua parua ko koe ngā ia. Si o si kua whaarunga i ori maunga e umbari e mrengo po ngā maku kai a kuiraruma. Ia. Ia, kasi ngā mea kārai foi ngā maunga e aranga. E foi mea kupu e mubure i ngā maunga. Ia. Ai maanga e ke paruno pia kako po. Ah, ma pusu o la sau finga ngalo i pese le ngā mai e fionga ia kofa. Pio pese foi le la foi pese kofa. Maunga roa. Ia, ma le fale mai, le ka o le fale vali po le fale mai. Oi, fale leunga kuspa ia. Ah, e o kero inga pa, e ranga le ingi fale mai ngā ia wā, fale mai i iu mai. O le fale vali, ah. E kura fale vali. Ia wā, o inga awha i wha liui. Ia wau, ia, ai po, se ngā ruanga whai ngā ko inga ma. Ia. Wha iu e kuspa ia, wā fale mai i ai whangamaro, e ia fale mai i aso ia. O ngā sa senta mo e mea le asa boi o whare o whangamaro o le ofisa o leo leo. E o le whare meri o hei kusi a waku ma ia mai ngā whai whai wai visi whai a. Ia kapu wai kasi wako e ngā ia e. Ia sa wai ngai whangamaro. O le asa usi la fia i le upu lea o kawhea le uku po le uko. Le wha kingo e a kauwhau walanga e ke whaalongo so a isi wha mai o le uku, o le uko po le uku. Ia, o api e i whaarea kumurau i le utu, po le uku. Ah, le uku, Ia, ngai mo, ia, e whikau i le uku, ia wā, e ka whea ruka le uku, o kare o le. Lai vai, lai. E ka whio where, le uku, hao. Ia, ranga le uku, ka whea ruka, wā ruese. Ia, le uku, ia ka pika, ngā kāwhio whio peka i le ka whees. Nilo. Ia, au whafkai maro wa manoa. Ia, ma lo whafkai lau fionga, sua, mo le whasua mai. Tai. Ia, mamuia. Ia, lo whafkai, ngele fiafi. Ia, le vui. Ia, talofa. Talofa vai male, kako programe nei fiafi. Ia, ma lo soifua. Talofa foi. Ia. Ko ko lange ke ngang foi skringa o ia. Ai. Suga o ia peko. Alo, falfiku. Paro re. Kawa ka ini ka dingo dua war pa boy marka ko por kalam. Andira. O sapa o kila vale por fai me lo va ko faro no a fio ko foi va lo filima. Ia. E fa fia ku sai foi o fa moi ma ia faro no foi. Ia. Pera fora foi ngare ko o me se foi o ko paso mai wa ku la me pe ia maka por ni ko fief. Eu que lo ia mai ia que min ka ko wa o ngai. Nga o inga ia ka ko o maunga maururu ngai o sa mo maunga fama maunga sisi. Ia. So vai. Ah. Eu, so vai. Eu maunga e longa. E ho ir kar ko ngol va fu ki o maunga le ngala la fu i foi volu fa si ko la ko e nga voi kai mi au. Ia. E upu nga
ngari le fai whangaloa vo me o le mo vingi mua e. E pe o ngari kari konga mua mo vingi ele mua. O wa o le nga fai ele pa mua ar ka maloa. Ina lo i fole maunga ngai. E o ke loa e. O ke langalango inga ya ui nga maua pe o le ufa faku pese ka ngaka. O fai whakwhakunga o pese ma mea pe ngai e sir kau. Ngai e fui ngai ia ngai fai kau ia ngai e whikalai ai. I maunga ia mai wila ma. Mangu. Ia la ngai e fai si oa o maunga ia mai wila mangu o ngore kere ho fai kau e maua ai. E me se hui o la fui klaku hui kala kuuma la ku kala wha solo i. Ia lango inga fo ea ui ku langa ka ue pio ngai ai. E fo ire lango le. Ale kau lange ke ngangi fo ifkare ngai a sare aule. Ola u kau wha longo akui ire upule e ole nga e whikara i vai male malo. Ea ui le upule nga e whishiri muri ngei ai are. Oi le upu foi le fai ia kau fau. Iwa kawhea le uko. Po le uku. Langa e whea vea e ke langa whalongo isi. E langa ka fo le au makukua. Ia la kou ke le o... E whai kau se fo isi le upu lea. O ui loa. O le upo ai o le mea avere upenga. O le upo o le mere le fai le upenga e upea lunga ai. A pe o... E maenge ka o i lalo le upo ia ke whasa o le. Ka kia le upenga ta ke me kai. A ka kumama ufau le ke minga fai le kala lea kau fau. O ka whea le upo kau whau. O le ke minga o le ngase luma kua le a laka inga mari. O pe masa inga ewa aire mea. Inga le sai ko. Inga le ke le ngā koi lau. Le pe wha umironga. Le fise ko. Inga le morfasi la au. Lave lau. Le lave lau. Le fe me o le lave lau. Le fe me huiska ngako o le me le ako e ako i lau. Le kui lunga. E fe me ko inga kai whape ngari me ka o le upu ai o le upu. O le upu. Le fe me hui le uinga o le whau inga ngai ka ngaka. O le upu o le meo le manga o se manga onga o se ka ngaka. Au ape a fua ele ke mirenga whai le kala kau whau. Ele I whai se kala kau whau o le whai se ma whai whau. So ke minga o le a kōki ngā o le. O le roma kua. A le lai pe whaakaria I langa kama e fo I aku se I whai ele pa whaenga ma whai e anga. A le lai whai menga whai ele kala ua waka whele o kau whau. Lunga minga e me pe o se manga onga unga le wale kau. E pe whauringa wa pe ngai e kelo ka ngakale ale upua ngā ia o le upu le me sai le whasiafa me sai le whasiafa kai whape ngā kai pe o le mele me kanga ko le lave lau I le se mea makua o mi kele e kuri lunga e koso mo le whaunga le aku e si le fia o ko masare aulama e koso mai le afale e foi le a o whakasi le ku lau mo le lave lau o ngā ule o le inga I lau upu whai e masangi ma ku ngo fui fari o langa o ku fui fari fai palangi mo me fari e condition ko kau fe kongi ara e va che ore si menga e kala I le soale pule ma le soale pule e penga ku la I me le ko pa ki pe o sa we ma le soale pule era ore upule le manga ko upule le fakasa le sakengi soale pule le liu mai ele ko se ka waso ile ale lo langi ile upule o soale pule so ole soala upule ole ese fulu masalo pes fulu kasenga fulu ka usanga ufunga luga mkanga luga o vai male la o ka ko kala le ya ma se upu fa pe fa longo ye ole sole puli ai o
ole kulanga pe ngo fa uvinga ka ke solo le pule pe voringa mai ngasi ko duai ka ka karkalango ye ko ole upua yang fa ngana I kongo official o ngame pe ngamale male ka mo fa ngale an kangaru ole soala upule manino e pe fa alo le upule o soala upule e ke sa ngoa ma e ka uri upu e ke ro se upu mo kwa fa alo pe sa ngoa ye fa ngalo ka fa pe so le pule e pe le mamalu le ka o le ke me fa so ai o ke lo vo i pe ngai suinga la I ki le ku go pinga kwa e mai pokala me vo le ale le so le pule le ngalu lunga ye le sa sila uma ka ko ku e me ho ka mo fai me ka ko pa ki mo ta tu fa nga malo ni ke ali e o ngol pokala me nga ai pe wa ave fa no fie ka nga ka le upu to le pule ale upu ai o so ala upu Tolo pule ale upu ke lo ya ue ka ua fu e mo sila fie fa na ula luva oa me si fu ole upenga ka ulafo o ko fa le upu e mara maku fa no longo pe paulo le meu ke vi fa so ya ue mai ba no e ila le sili le ka foi ko ia oila ku I el swing o upunge o vai mara e va fico o foi e me a va se fo fe kala yo le moka la va fera e va pe mai o o su Afrika ikele allo Afrika mo fa so ma como fi ya me si foi escrega sale una ngai ka o mauro va ya lo fa fui mo lua ka me malo e foi le ko ko lang ya o fa foi lo sunga la o kai ko ai lava o dia ne fia kai ya marca kai no mal fa fik ya o le dei ya fa allo ya soy fo allo o le kulen fa so ma il fa fiku ile uku o la fo ile mau la vela ile ai ile ia ka fau man ko le uku e uku ia fa mangu yanga pe o le uku ka kai sa fa o ki le uku ka al fa mea o le uku la o le me ia mangu ia ko kon e kai pela o le me foi nga me fa o la ula ka ofi le me le o le upu la le nga fa nga ia ka fau I lo ula ka ofi nga o mala mau ele o se uko o le uko yo aka ko e ma fai van ka ko aver café I so se mea o le uku o café le uku o le mea o fa manguianga e mai se o le o kulanga o kau fau nga ye yo o café kai pe vola pe afa kusa ile pe afa pe ke la ke su e pa ku ya mai ali sa upa fa ngo ka so o mau ya e ke kango ila uku sa ko ila lo le fa ya le se me ai le lo mo nga e se le pa kau lo e kau nga pa sa nga usi me ya la me nga pa fa le kongo ya nga mo fo le si upu o sa fa o ki le uku le fa me o kwa sa o mai la pe fa le uku ka fa le nga ilo le manga kai lo ngi lu finga nga lo ma me ka kalkalanga ile upu lea ola ka marka ko ko ngasa o lu wala nga vai fa so ais ya o lu ko a me sale si la ma ko ma ola ule fai kau ola o nga ka ni o lu ku ele o lu ko ndi e wa lu ko ile ka ko foi nga mal fa so ngel fa la yo lu ko yo me ka fe lu ni ya lu ya e ko mo ye me nga me lo le sa ia nga fili leo se pae aluma ia abel pa lengo lo ngiuma ele amaya ia o le siu fole lenga o kakalango lo wale ngo fa long fo fa nga ele soi fe fo me o se di li ia ia o fo mo se ali o ai nga se di o fo mo se po sa be siu leo ia wale o kala fa o la fa se mai o fo mo se le ngalo e mai ko rio la kurunga I ala sauna e mai foi me a alu se fangua ese ele se ko fangua e ke dia
ke ri fo le wa fo ke le masangi ai pe o menga le ke le fa ngo fa nga fo me wo se di ia eu fomos ia serviço u deu ia ka fi se ale ku ia wa sa oi pe fo lenga ka ko fa so fo ile si vai kai si a so lenga fi mai fo fo mo mai ma fa so po ele ona ngonga kula o he no kalongom ole fo ile ole alme ole a se li ai fo ia serviço u leo ia man ko fo ile ka ko kalangoa o uma fa makala ma ko kama ia kama le ya ufongo se ya e longa uso le ngofo de sambi o uma onga fa onga ia onga ko fa finge mo ko ngange ya nge ke iwa e alu kai le sami ya we lo ya le alu war kama kai le la wa e alu war kama se e ale ngalu di li onga kingo nge ke iwa ya lenga kwa vai ko le pusi ko alwa ku lo kam fa po ele yo la ufa nga fa ka wala me la se e fu di esa vesi ule o ye ngor sami ko ke fa longo o ya esa vesi ule o ye la ngo for sami se va ngar ka ko ela ku fango ye ka iso finga lo po i menga lu le ko mal se lo que va ku ko e kusa ola voile ma ole utu ole e se le ko le cafe fe lu ngoni Orupen. Ia. Le ko fa me ku so le me ole. Le ako voi le ku voi pa singare ka kai. Ni. E nga ai fa ku sa el mer nga pe ol kala nga. Ka fe le ku. Ka fa. Le foi te nga fam kala to fa le nga fam kala voi lo ko fa. Li. O le si upu fa longo fa nga ka le lau. Na fo le mongo kai ole pula mal vai afe yo ngo fa longo ye ya o como fo ale ma ir ben mo moi yo ele ai fa punga en bongo kai ole pula mal vai afe ya vape o ya so ya ila nga ka fi se ale ku ya wa le fa ma alo le fa ma alo o fe fa pe nga ka polame ia o le fai kau le menga ki lo fai kau e foi wa ke lo pe kusa lo fai kau e kinga o le la afsa un e fanga o fanga o le il mele o le pula mal vai a fe ia ma ko foi a rule le kau kai fangok ngara kule ka ko songa ba la o le pese lau ki kere ya un papi lau ngi lau papaka la o foi le ke lea o ngalau e avela le kamanga faki mai nga avele le ba a ola inga vela fo ngo fo nga fa sule le sami ni a mai le ku ngo fo ai ngo fo ku ngo fo le ngo fo le ba fa malu wa ia lo ngo fo ka singa mau yo de foi ke ka o le si mau le si mau nga yo le si maunga o ke vai lungo le si kusinga o vai o le maunga le grupu le o fa ka kau i ki nga foi le la sa un e ku se markanga ya mo fa sa le vai va ku fa fonga nga sa mo ya ma si ku fa penga ya pe nga le ka fa ka kau le upu le ya pe le ia i se fai o se forsanga ya e fai forsanga is fai foi la e ke wa le se forsanga nga ia kai pe le si forsanga o nga maki vai loa ia ka singa forsanga e fonga le pe e fa aka la fonga aka kilo le menga e le fikau ia o fa ilangi kulunga si ala ingsa ngalo ala ia kale a fole ia le se ale kafi se ale mo se le tunu Okay, lo wa ka fa marka ko kai mia kai ko pa kusai mo fingalo kai ko ai volka ko karat yo ya ma lo fa so nge fiafi va ka ya ku sa mo nge fiafi ilo sila mai mo mai o fe lava i ku e fa o le la langi o lo mai mo mai ai ma sila mai ai por kalame o vai filo sa mo yo le
upenga ngā o le whaalau o le ngia fiafi, sa koso le whaalau o le upenga, ia wā se i o le ngia fiafi. A le a foi sa mākou kala ua le kaukamari, ua le kusa ai ma le whaafonga, ia koe whaafonga mai le Porkalame. Poko ar kaukai, ia se se ala ngā kuyama, ngia fiafi, ia mākou ke whaafakai aku fo i e ngā mou mai le avangoe whaasoa mai ai fo i ngia fiafi, ia lo whangia e le kua, whainga malolongo ngia fiafi kala soifua mo le lava i aso le aso lua, kako koe whailoa i lungo le Porkalame o le Whawhilifili o Samoa, mai le fionga ia kaiko ma le ko whai ala whapo, sunga whai le awa o lo kaimakali i ngai Porkalame, ia mai se so vai vai, ia mako ke whako whaso i fua aku manguia le fiafi. Maro, tai. Ia, aso i fuia. Ia, te fuia Samoa. Volpo. Arue, so mai sa. Arue, so mai sa. Ia sa foi, sua mai so. Ia sa foi, O le tō whamamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fuela lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei Porkalame ua whaingoina o le vau filifili. O se whaamanatu. O se fangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto Porkalame le au whaafongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasaunga i le nei po. O awanganu o te pia ian. Arue so mai sa. Arue so mai sa. Ia sa foi sua mai so. Ia sa foi sua. Sirong Maria Suao Felice Meka Hele Ihoe Ole Na Pamaya Tuan Porkalame Le Vau Filifili Mori Whamalo Mori Whaaptai Tumari Ole Atunuu Lenga Le Po Lenga Le Moenga Pia Po Ile Yonga Ya Tofa Mori Nei Porkalame Mori Soifo Mrio Tumari Ole Atunuu Soifo Mrio Maro Ole Atunuu Na Po Esalua Moa Spau Pongo Tato Porkalame Ole Vau Filifili Los Fuban Bidu Te Ona Tahana Ole Tulan Spulu Lewa
Tapena mai sunga le whape. Ngai ale sana pui mauna makapi le toi po. Klama le nei po. A reto le olaus. Mai alau whaponga Samoa. Ia, ok. Fatalo fatu le nei fiafi le pa ia mana malu tele o le tātou. Atu nuu o eo mwhai o na whafonga mai ia, ma futa mai foi. I le nei por kalame, le fiafi o asalua te tas. O le whamoemoe ina ia mua pei tātou le mawhanwhana, ma le whamalosi o le nganga pa ia po le awhionga pa ia le atua. Ia awa le soifua tau tua. Ia, ma le laro langi whainga tā o lo tātou soifua maolai. Ai o feta lai le tua o ia. O nā o ia lava tātou te maua ai le file mū mo le manuia. Ma le manu malo. I mea whainga tā uma o feta ngai mai tātou. Nā tātou te talo, lo mātou te mai, lo mātou wa tua pa ia. Whawhatek tele lava i lava noa o mātou. Maua foe ma whai uinai le nei fo iaso atoa, mātou tau nuu mai le nei teimi o le awhiawhi. Ia o lo manuia i mātou umelei se tala e whaapapole vale ina ai lau whanau. Talitonu, o lo ia te ila atou le talitonu ma whaatuatua, ola i lo swafa Yesu, o oe ato toa ma manuia ai i mātou le whanau tau mawhai. Ia whaatasi mai le nei fiafi, e manuia ai vi ia i pelo swafa mātou te talo ia iailo nganga ia i mātou umanei ta māti nā mātua mātue o lava i whanau ia maua i mātou se afiafi fia e vi ia ilo swafa Yesu ke viso o mātou te talo atuai. Amene. Ia o se upu masani tātou te whalongo i ai ta ua tele on tātou manu tunatu ia ile nei fiafi ile mātai o whai upu e wha lo iei upu wha penei ona tali atu i leo Yesu ua tu sia ele nā o mea ai o laile tangata a o fionga uma e tu lei mai le fonga o le atua e whaingo fie tele nei upu ai ese leo nā lo loto lo na ngā e le tātou whaalongo. Ele ngate i lea mo le tātou wola whale nganga. Ina ia tātou fia i le fionga le atua. E tātou wola ai ma le mauti noa. Ia a vea le fionga le atua se mea sua malie. O se mea lolo, se mea whamalia loto. I whina ngalo ma tātou umalava o e wa aia le malama lama o ke viso e le tātou soifuanga nei. O le upu leo tātou whaitau iei mai le mta upu e wha e le wha au songa ma o Yesu ina o umon baptisoina i lungo le maungo tātou masani ai. A se tasi lea ina ua anapongi le lii fas furu aso. A ua whai mai ua watu fo i le lii o nei laro langi. Sa tani ua nei loa u fia tau mafa leli. Ia ona wha au so ai lea te Apollo. A whai ma whai. Ia wha aliu a reto maa. Ina ia tali eilo na manao. Wa loa e le tau mafa. Le eise mea e tausi eilo na maa losi wha le tino. A o tātou mawhau le nei fiafi i le tali a Yesu. Fai mai le tali a Yesu i le rolangi. Ma tangata e le o i le atua. I te Apollo. E iloa le atua e le fia mafuta i le atua. O ia fo i lea wa autu i ai le whaoso soina o le li. Whaola le alo o le atua pa ia. A ua tali atu Yesu ua tu sia. E le na o mea ai o la il tangata. A o fionga uma e tu lei mai le fonga o le tu. E moni le tala. Le aso longona sa moa iai le upu.
e te talitonu ia e mawhai ona tātou whaia. E mawhai ona tātou whaataitai pe monike Iesu tātou te mao ona i la fionga le tua. A tono nisi o me lu i tau wailu soi fua au ona lo whaatua tuanga i le tua pe moni. Ia wa iei teimi. Talitonu e iei teimi o soi fuanga i tātou ainga wa le a wa ele whasosoa. A tonu pe misi ai se aso. Wa le iei se mea a ahi ai. O talitonu o se teimi lea la tupu ai le whanonoa, tupu ai le papole, tupu ai nisi langona ese. Ina ua tātou langona i le tino. Ua le maua o mea e masani ona whaamalia ai. Ma tātou tāma mafa ma ai. Ina ia ese ina ai le papole i le ai. Whetala ai Yesu. E ui ina whaalaina lona tangata le whasfuru aso. A o lana tali o mtuai. Ato toa matu ina atu ili te Apollo. E le na o mea ai ola ili tangata. A o afionga umalava. E tu lei mai ilvo fonga o le atua. O le tuspa ia atoa le tātou te talitonu. O afionga ia le atua. E tele ia afionga o lo tusia i o whatonunga, o whamasinonga, o alofa, o whamanuyanga, o tulafono, ia o onga le atua o mai ia i tātou. E whaistala Iesu, o mea umalava ia, a tātou fia iai, o tātou whaitau iai, mo tusa lea mo lo tātou ai iai, e pei ona tāma mawhai i mea whaalitino. O talitonu le leia fiafi Samoa. E ao na iai se teimi o lou soifua mo lo tātou wola e te tofo ai i le ola anapongi po le ola whalaina ina ia tupu ai lo tātou whatua tua. Vai lo tātou whatua tua. O whainga tā foi ona tino mai o folfolanga le tua ia i tātou o e ola whatua tua i le li. A wā o le ki lea po le avanoa lea tātou te vai ai le matango fia o le tua. E pei ona ia folfolina mai. O lo tātou wola whaavavau o lo maua i le whatua tua i le swafo i Jesu ke viso. O le tātou wola manuia, o le tātou ola lea mafuta ma pausustai i whaatununga ma le whinangaro pa ia o le atua. O le tele o mea o lo tātou o lo whaamatala mai ma o lo fora mai e manuia ai le tanganta a taritonu i le atua. O le whatua tua lava ma le talia ina o Jesu ke viso i le talitonu moni. E a whai tātou te le i lea o onga. La whainga tā fo em tātou manino pe moni e ola le tangata i a fionga ane tua. Whanau wale tua ne fiafi o te ele mea leo le fast furu aso le anapongi ele whaingo fie ai a o ina e whataunu ina e o a luas furu aso wa ele ngona pe ia o le mea fua yoe pe ia o le mea fua le tangata lo mafuta i le alii i le aso a toa ma le po ma i tu ina atu ia te ia lo soifua yoe lo wola ato toa o ia e te le toi la ngona lo fi ai te tulo le nei fiafi ia po le ase me masani ona e fia ia po ni vai so malie po ni metulu e le toi pe te le inu pe te le ai mo aso ato nei e fastful o nisi sa faite tasile le tausa minga ile vai aso na le sa ile tonai
ia na ana pongi fo ile so fu o le stona vai aso uma e fia e lima pe ono vai aso e ono o le ana pongi ai wo fa matala le tala ina ia tatou la ngona e ma fai ona fai e ma fai ona tatou tu ina atu i so soni mai le nganga ia le tu al tele o ongolo tatou fitau ia e ma ftanga le nei fiafi a tatou fa maoni le tua tatou fa maoni le talo ma le fitau ino le fiongo ia le tua tali tonu mai e le se me fainga da ia tatou te ma fai ona fai ai me se le auto le vou mai la tou e lalo le onga fulu tau sanga pe ona fulu fo ai e taua ona tatou ola mauti noa ola fatu tua i le tua e tusa o la nafionga ia te tatou pe on tatou feitau ia i le nefiafi matungo fie lo tatou wola feitau i le fionga le tua matungo fie lo tatou wola ana i le finangalo le tua ma le ola talitonu le ola alofa o i le tua lo soifua ma lo wola tatou te tuina atu tatou te talitonu tatou te maua le ola ma lolo ina ai a o ina maea le fast food aso pa fai o le fast food po le tol su aso a ia faia ma le fa mauni e te langona le fa fowina o lo maros e te langona a fai o iei se ngase o lo tino e ave seina e le tua te mea o lo fa lave le veina i lo soifua ma lo tino i te tonu po totonga se tu loule nei fiafi ai te tonu mai e le aise me siri ona tātou lata ai le tua ma tātou wola ai le tua a fai tātou te ofo i natu lo soifua lo tino ato toa o le nganga o le loto o le mafau ma lo tino ofo atu i le tua ina ia vi ia ai lona suafa pa ia faia ma le mautinoa faia i le fatu tua o lo iai te riso fatasi o e yaso uma nei te faia i lau fasa ma le li whanau le tua le nefia fileoni upu o vane ai te langona a o tupu mai le mafaufa e taua tele i le au kerisiano o na lātou wola tua i mauti noa le ola whapa ia ina mo le atua. Peo le teimina iai Yesu ilana anapongi fast fuluaso. A tonu ele tau whaia le fast fuluaso a tolus fuluaso ia po le lus fuluaso po. Whaia ma le whamaoni e te talitonu mai a mae a aso pe ona tupoina e te langona le whawhetai ma le vivi i le atua ona o le langona ua tupu wae ona lo whamaoni e le waha ma lo atua. E le nei fiafi sa moa ma lau whawhafonga mai. Ia e te i tātou le ola whatuatua moni e le ri. Wa o ia e whamaoni lona finangalo. E alofa e manu malo na tanumia i le oti aina toi tu manu malo i le astu. Whapena fo e lona finangalo ia te i tātou umala. Tātou te le to i lalo il te aporo. Ia whai tātou te tu mau ia ke viso. Yesu tātou li whaola. Ia fa malmalama fa manino mai o tātou le i lona nganga pa ia i lo finangalo mo tātou langona. Le tāua o le tangata ua fa maria ina lona mana o le tino ia fionga pa ia le tua. E le na o mea ai o lai le tangata a o fionga e tu lei mai i le fofonga o le tua.
Si o tātou te tālu. Lo mātou te mai. Lo mātou utu. E te whina ngalo ina ia mātou wola whātua tua i atoe. Wa e whina ngalo ina ia hofo ina atu lo mātou wola atoe toa lo mātou tino, lo mātou malosi, lo mātou teltununga atoe toa ina ia vi ia i lo suafu. Ai, ele ngata le ngā luenga al te apolo i tau mawhai i nei whātou i lalo ina i mātou. Ai mātou te tālo le nei fiafi. O lau whina ngalo i a whaia lea. O lau fionga i a mātou tutua i le aso ma le aso. Ma le mauti noe le aise mea i le mawhaia. E i la tau ma i mātou umalawa o e ua muli tu i tūlanga a on ke wiso. Wha malosi mai, mafuta mai, wha manuia mai i lau whana. I la tau uma o lo ua. O i ai lea la ngona i o la tau whina ngalo. Po le ale tele o aso la tau te pawai ese ina mo ke wiso. Ia o la tau whaia ma le loto mablalo. Whaia i le whatua tua moni. Whaia i le talitonu ma le alofa moni a Yesu. Ina ia vi ia lo suafo ke wiso. I mea mātou te whaia. Ma ia whapa ia ina moni mātou. Mo lo whina ngalo ma lau tala le lei. Te talo mo i lātou uma oe o lo mafuta mai me whaafonga mai. Ina ia tu watu ia te lātou le mana o le manu malo ke wiso. Whaatou i lalo i nai le oti o le tunga mau. Sa dani maana au. Ai tu lai mai. Ele i maua e sa dani se mea e mawhai ai o na tau fia ke wiso le tunga mau. Aia. A ua ato atoa le soifua o ke wiso i leise anga sala. Ua lato whaapopua ngā ia te ia ma lato whasiotia o ia whaasa tauroina. Ma tano mia, ma le manatu, e man whai o na lato tau fia o ia i le tuama. Ai le eise anga sala. O lea ua lea ma whai ai o na lato manu malo. I le mana o le atua e ala ia Yesu ke wiso. Whaafitai i loa nganga feta lai mo nato. Haafitai loa o mai. Haafitai le ola whaatua tua o i lau whana. Ta mai ia tupu. Ia tupu ola ola. Ma ia mātou mautinoa. O lau fionga mātou te olai. Ia. Tō tele nisi le liu mai. I lelo langi, la tau te lia ina Yesu whai maali i ma whaola. Ma ia tupu lau tala le lei loto e mātou umala. Ma ia mātou whamalo losi, ta la i lau tala le lei o atu. I te ngata uma o le soifuangane. O wā o lau whira ngalo lea. O lau toia whiu whaalua mai. Pe a o atu le tala inga o le tala le lei a Yesu ke wiso. I le lalo langi. Ta mai, ia o le mātou te tāru lea, mātou wole atu, whamangalo i mātou, wāsuta mai ia i mātou, whatupu tele ina lo mātou wola, tani tonu ma le whatua tua i lau fi. Mātou te tāro i le nganga whatua tua moni, ona o Yesu ke riso lo mātou li i ma le whaola. Amene, ma amene. Ia, whafta iatu, e le jo sa moa mole, avanoa, fai e no whaatino whaatau no ule nei, a ngā luenga, ia mole, vi ina lava o lo tātu watua, tātu sia, ina ia, mauan sia nganga mole li, o wā o lona alofa lava lea mo tātou, nei teimi tātou tue whailoa, ili vai aso mua mua, a ia whamanu i tele le atua, ili nei vai aso, a toa. Ili swafo Yesu ke riso, ia manuia le asia fi ma le nei vai aso. Amene, ma amene. Awale mapu ile fa
Se pong mania le kane sia pa bo tonga ke siano sa mo mai ni lin sa se o vinga lo ta tu le mana pa mai atu ai le toi por clamer nei po are to le ola pe lavan te pena nei vai aso tasi sunga le pa penga ya ala sana pu mo na makapi batu fa ma no ma pa tai no sunga le sana te pena nei por clame me se le upo le ola le sulu yo tato vai o le mamlama yo tato wala to mta winai lo to so fo mo tato vola pa le nganga sanga vi ai pelo tato tua lo te la mo roma pa to ya eti mo via po imano longa le nei po mori lo so fo mo real mano le tso sa ponga al proclame na po ia solo mo ile anga le le lo tato matai ono minuto ona tane o le to la spulu sa mo le tunu pene family me la pa songo tau lunga tau tua le ona pa tau va la lava se ngana o le tau tamali so po tu po se ngona pa to ese la tai to malo le tunu fa ma ngano le ona pa tau va ai sia pe ta to il piano panio il ngano le lo ta to tua pe la ma puta mai ai e la ngona mai lo fa tau va o to no ma mau ya to ro ne lo fa de la tai to mo mai ma sani ainga la pengana me stop ya le to la mai pa la weti o ta pera fo ia tu asin sina lofa te la tu la to le o to manosi ia fa mano longa lo ta to tua ti ta to a lofa le li pong sa to fam mo file mu lona ngale lei ala fa i ta e le manuia fo i vi inga ia te ia ta to lo to le ona soi fo ma ia manuia